banɛ nyuur kɛ carɛ. Kusa boy. Mister Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔr ɛ lɛm lɛm. Na duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee a rɔl a kaw cuŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a ciöl Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱n mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram mɛ nyur kɛ wa ɛ ram mɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛr ɛ guam mi cɔal ɛ kɔn Nuɛr kɛl. Dee duɔr guam mi cɔal ɛ kɔn Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔr ɛ lɛm lɛm. Na duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee kual a jiɛk a ti dee a rɔl a kaw cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a ciöl Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl la cuarɛ tit kɔn la thin. Idur a ben ni jɛn bi dap a nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn alɔŋ kam do̱ri. Kɔak wi̱c kɛ wi̱c mi di̱t kɔ thɛlɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛlɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi coli Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔr ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a ciöl Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kuan a nyur kɛ carɛ. Kuan ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr guam mi pal a ciöl Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔr ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Is Family Production. Dee Nuɛr guam mi pal a ciöl Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal a kɔn Nuɛr kɛl. Yɛ Nuɛri, ɛŋu mɛ thuk kɔn kuan a nyur kɛ carɛ. Kusa boy. Mister Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔr ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ dhɛn ni duɔr mi cuanɛ. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr guam mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. cari kɔn. Pɛl kɔn alɔŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔ̱r mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Dee duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Tëë di ti ŋuan ni wal tëë ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ tuarɛ tit ku lɛ thi̱n. I̱ duur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn alɔŋ kam do̱ri. Kua guic kɛ wi̱ny mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuk mi col i̱ Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thukɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thukɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kɔn a nyur kɛ cärɛ. Kɔn ɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur i̱ Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Is Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Yɛn Nuɛri, ɛŋu mi thuk kɔn kuan a nyur kɛ carɛ. Kuthɔ puɔyɔ. Mr. Brangelina on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr ɛ ŋuan. Bi duɔ̱ɔ̱r ben la ruani kɔn i̱ Nuɛr ɛ ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cari kɔn. Ɛ ram ɛ nyur kɛ wa ɛ ram ɛ thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cari kɔn. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Dee duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn i̱ Nuɛr kɛl. Dee puɔlɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk ba mɛ jani duɔ̱ɔ̱r mi cuanɛ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Thilɛ kɔn gɔw mi cɔalɛ kɔn ni Nuɛr kɛl. Te di ti ŋuan ni wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔr tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wen Nuɛr. Lem nyɛl la cuarɛ tit kɛ lɛ thin. Idur a ben ni jɛn bi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li kɔn alɔŋ kam dɔri. Kɔk guic kɛ wi̱ny mi dit kɛ thɛlɛ dor mi lɛny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn a thɛlɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛ mɛ bi thuŋ col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl i̱ ji̱ kɛ ti dɛk a rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dor ɛ lɛm lɛm. La duɔr ɛ tuɔɔk baŋ bɛ ja̱ŋ ni dor mi cuan. I̱ dɛr a gua̱a̱ mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl a ruac Nuɛr kɛl. Dee puɔl a jiɛk a ti dee a rɔl a kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kpal a cur Nuɛr a ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔl a kɔn Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyun. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ ci kɔn luny jɔk in thiaani kä Naath News Network cäŋ 13 kä pay 4, 2023. Cɛ lar mal yɛn i̱ diaal dɔ̱ŋ guic tɔni, kɛ ŋäc yɛn ni cäŋ la ja share kɛ mi ci raan jek kä ti kɛ time bi ben yɔ kɛn wä bi share kɛ group kiɛ bi jek raan. Kɛ bi ram dɔ̱ŋ ci cuŋ ŋäc dɔ̱ŋ bɛ wä jek yɔ kɛ dɔ̱ŋ bɛ topic bɛ nhɔk kiɛ dɔ̱ŋ bɛ ben kɛ studio gua̱th bɛ join. I hope diɛw jɛ cia thiaŋ kɛ mal gua̱thnikun diaal cieŋ yɛn thi̱n, ɛn thia̱a̱ni kä Naath News Network. Ruacɛ kɛ ti pay tuɔɔk kiɛ ŋäc kɔn kɛ kiɛ dɔ̱ŋ ci raan kɛ ŋäc tin ci tuɔɔk kä South Sudan. Anything mi dɔ̱ŋ ca lat pan dɔ̱ŋ dee repeat kɛ nɔ dee na alert kɛ rolan tiek a lot of war. Ko̱r mi di̱i̱t jathin kä South Sudan, gua̱n di guul, thilɛ mi cɔal i̱ stability kä South Sudan. There is a fighting ŋäc kɔn kä Koradar kä Upper Nile State, a big fight. Ko̱r mi di̱i̱t alo regime cikɛ nɛ kɔn attack. They attack the White Army. Gua tina maithin. And then cikɛ ben kɛ lot of gun, cikɛ ben manage, group Agalek kiɛ Shuluk fighter cikɛ join kɛ regime kɛɛl. And then cikɛ nɛ kɔn bɛ attack kä, you know, Koradar kä Upper Nile State. Big fight. The good news ni wurɛ nɛ diɛw yɛ cɛ bɛc kɛ nɛ dɔŋ kɔn attack. Alo the White Army diaal cia mi gɔaa cia lat kur nɛ cia kɛ push back kɛ cia kɛ joc kɛ cia nyiŋkiɛn cia kan. So thilɛ mi la breaking news tini kɔn ko̱r all the time. Ram mi ŋut kɛ niɛn ku tëëk mi cɔal government mi te thin mi go̱o̱r ja te nin. Kɔn i̱ di ŋa̱c ɛ wur nɛ there is no government kä South Sudan. Regime ti kä Juba ɛ gua̱n tɛɛr Nuɛri kiɛ gua̱n tɛɛr ram mi lo̱k regime ti kä Juba. Cikɛ Nuɛr kärɔ̱diɛn tekɛ ni kiɛn bɔ kä Junub ni kiɛ ji̱ South Sudanese, South Sudanese diaal tin lo̱k regime. Mi ca yɛ guic kɛ lo̱k you are against the regime, then bi kɛn target. So ti kɔn ko̱r. So good job White Army. White Army kä Upper Nile State, alo Jikäny White Army, ma theny ba wä kä yɛ. So a time for action right now. Ko̱r thilɛ diɛn mi latkɛ. Bi na yieth ko ca yɛ bɛ attack for no reason. Guam mɛ yɛn thin. Ɛŋa, regime. And then kɛ bakä dɛ ci ŋu tuɔɔk ci Agalek kɛ group of Johnson Willing, cikɛ ben cikɛ rɔ mat kɛɛl kɛ puɔth ko kɛ part of Salva Kiir. And then cikɛ ko̱r mi di̱i̱t kɛn nööŋ kɛɛl. And then cɛ bɛc kɛ kɛn diaal diɛw cɛ cakɛ joc kɛ juc bɛc bɛc. So good job. Jɛn wur nɛ any White Army mi ti gua̱a̱r mi ti thin, la wä time ku bi wä kä center ku nɛ bia cieŋ bia gaŋ kä bia rɔ yieth kɛ nɛ dɔŋ bia attack. Thilɛ government kä South Sudan tini ko̱r thin ku min ti kä Juba ci government. Alo regime mi duŋ ji̱kɛ lɛk tɛ road in kä ci government. Alo jɛn ca kula attack ko mi ti kɛ government mi ti kä South Sudan. Ca dee yɛn mac. A government kɛnɛ i kɔn jäl kɛ kɛ mɛc kɛn yu oil ti thanin ti kɔn oil kä South Sudan. And then ci rɔ arm to the teeth ku nɛ bay bi näk. And then cia ko̱r cia luɔ̱ŋ, and then cia mɛckiɛn ti ŋuan cia kɛ ka̱n. Congratulation ko cia mi gɔaa cia lat. So min te thi̱n kä ma thiec kä leadership kä White Army kä Upper Nile State, recruitment kä ram mi kɛn ɛ liŋ ku nɛy diaal i̱ dɔ̱ŋ ti an gua̱a̱r min anan, time ku buk kä center ku nɛ we have to fight. Thil dɔ̱diɛn mi liɛpkɛ bi na nyieny. Kɛ yieth ni kɔn kɛ criminal regime mi te kä Juba. Banɛ yieth kɛ kɛ. Thil dɔ̱diɛn mi liɛpkɛ. Thil government. And then the government ben kɛ gua̱a̱th ciaŋ kɛl, not now. As we speak, näŋ na rɔ̱diɛn kä South Sudan, ku there is no government. So cia mi gɔaa lat yɛn the White Army kä Ji̱kɛny, ku cia ko̱r mi gɔaa cia jɛ tɛɛr. So ma thiec wëë kä White Army diaal ti nanan, wur nɛ ko̱r is on, wur bi White Army bi kɛn kä center, and then bi kɛ cieŋ kɛn a gɔk. Thilɛ government. Kɛn i̱ diaal ti jäl ti kɛ la kɛ something mi lät kɛn secretary of SPLM diɛn jäl kä Upper Nile State cɛ wä kä Jonglei, and then min jäl ɛ mi go̱o̱r kɛ jäl kɛn ko̱r ci kɛn jäl pith. So kɛn i̱ kɔn ci kɛ symbol of the government, kɛ symbol of corruption, kɛ symbol of injustice, kɛ symbol of tribalism, kɛ symbol of looting, kɛ symbol of criminal, kɛ symbol of anything mi guic kɔn mi jiɛk South Sudan. That's why cikɛ already establish ku bi kɛn South Sudan yar. Cikɛ represent government, cikɛ represent people of South Sudan, cikɛ represent state ni, they represent themselves. Lɛt kɛ kɛ kui̱diɛn kärɔ kaŋ kɛn rɔ̱diɛn, go̱r kɛ rɔ yio̱w kärɔ̱diɛn. Ɛn wec mi yiëë na thi̱n bi thok duël ben bɛ na attack. Thilɛ jɛ wec mi tekɛ government. Kɛn ɛ di kun attack tin bi White Army attack ŋa̱ni. Kɛn regime kɛ mɛckiɛn ti dit. Cikɛ bi duac ma yiëë. Wec mi tekɛ government, where in the world? Mi kɛ national army. Bikɛ ben bikɛ na ben attack. Just cak nɛn kɛ Nuɛri. Ci criminal kiɛ terrorist. Ɛ Shuluk cikɛ ben ci rɔ mat kɛɛl. Cikɛ kɔr kap. I think cɛ bɛc kɛ kɛ. Where in the world wec mi tekɛ government? Kä yɛn i̱ diaal ŋut kɛ ɣöö niɛn kä tekɛ government mi tekɛ South Sudan. So wecdan näŋ nan rɔ. Mi wayɛ jiäk la yɛ ɣöö tëëkɛ mi liip yɛn kä tëëkɛ mi ŋäth yɛn wayɛ näk, ɛ mi go̱o̱r yɛn group mɔ. Kä second ni nɛn Nuɛr kä location kä Nuɛr land. Bia dhil te ji̱n kä yɛn White Army bia cieŋ bia gaŋ ku ɛ gua̱a̱rdun. Nuɛr community cieŋ na generation to generation. Mi ci generation te ben lɔ kɛ yɛn ŋuɛni bia lia community kä bia wä thi̱n. Bia ku a jɛn mi generation ben bɛ li̱w kɛ kui̱ Nuɛr community. Cikɛ yɛn kɔrɔ ci li̱w kɛ jɛ mɔ. Nɛy gua̱nikun cikɛ li̱w kɛ, cikɛ kɔrɔ tɛr. Yieth na kɛ thuk duëli mëë thil mi cɔal government. Yieth na kɛ thuk duëli. Ŋot ɛ tribalism kɛn rɔɔdɛ ni gɛr. Ŋot ɛ yieth na kɛ section. There is no government. So mi ca ji̱ dap kä generation du. And then bi cieŋ bi gaŋ. Kɛ next time mi gua̱th ben ko bia ram mi di̱i̱t gaatkun bikɛ cieŋ la gaŋ. A jɛn wɛy cieŋ kɔn, kɔn diaal kɔn with White Army, kɔn group kɛl. Tinɛ kä West, tin kä Africa lɛ kɔn the same thing. Tinɛ kä media, kun ɛ rɛ phone tin guic nɛɛkɛ, tin cal, tin nɛɛkɛ liŋ kä yɛ. Ko lɛt kɔn kɛl. We are doing the same fight. So, message bakɛ thuk kä world, ba liŋ ku there is no government kä South Sudan, bi thuk duɛ rɔɔdɛ gaŋ. Nuɛr kä wɛɛrɛ, bi raar rɔɔdɛ gaŋ, bi thuk duëë rɔɔdɛ gaŋ. Ku mi ko̱r ben kɛ thuk duëë lun, and then bɛ buɔ̱m ku ba yɛ luɔk ɛ thuk duëë kɔ̱kiɛn ku tekɛ mi liip kɛnɛ. So mi yɛ tuɔɔk kä kɔn Ji̱kɛny ca kɔn attack kui̱ mɛ, we have to fight. Cɛ ben kɛ kui̱ Murle, we have to fight. Cɛ ben kä Lɔw kɛ kui̱ Murle, bi kɛn yiëëth. Inɔ kä ji̱ Fangak, thuk duëë kɔn diaal. Ɛn ram mi ci ben ci kɔn attack, we have to fight. Ku there is no government kä South Sudan. So bi thuk duëë rɔɔdɛ gaŋ. Bi thuk duëë rɔɔdɛ gaŋ kɛ ko̱r. So thuk duëë lan dhɔran kɔn ka Nuɛr banɛ gaŋ. Kɛ ciɛndan ca dee yar ɛn ɛ dee tɔt ti thil image mi gɔaa kä community. Nɛy ti kui̱ nɔmbɔriɛn ɛ cäŋ cikɛ li̱w. Dhin ci na ca dee ŋa̱c ti nɛy ci li̱w community. Kɛ kɛn nɛy riak kɛ Nuer community tin tekɛ political ku cikɛ division lɛl ala number one priority kä kɛ. So ɛ jɛn ku liaal ɛ ben kä Nuer community. Kɛ li̱th diaal ɛ nak Nuɛri lät kä regime ku ba Nuɛri näk kɛ dup ti go̱o̱l. Indirect killing kɛ wee mi ca dee mi lar ɛ jɛn wee go̱o̱l kɛ ba Nuɛri ba kɛ terrorize kɛ jɛ. Kɛ wee guic kɔn, kɔn part of South Sudan, Ti kɔn kä tukdɛ ɛn South Sudan mëë go̱ri jɛ. And then thamdɛ kɔn luɔc piny kɛ ko̱r kiɛ anything, we are there. Kä ti kɔn thin 24/7. So mɛn ɛ lat yɛ the White Army diaal cieŋ kä South Sudan kä Nuer land, gaŋ cieŋ, thilɛ government kä South Sudan. Kɛ nɛy ti ci kɔn bɛ attack kä ŋa̱t kä Koradar, ala wä kɛ regime, kɛ regime fighter. Ben kɛn jälkɛ kɛ mɛc ti thiak thiak. And then ca kɛ join Agolek ki group of Johnson Olony. Tëë ci rɔ mat regime, cikɛ ben kɛɛl kɛ ko̱r kɛ mɛc ti thiak thiak. And then mëë cikɛ ben, and then ci kɛn ko̱r mi kɛc kɛc kɛn jɛ. Ŋu ci tuɔɔk ɔ, thiec kɛ ŋäc kɛn mi ci tuɔɔk. A jɛn ko̱r banɛ tɛr, ko tɛr kɛn ko̱r mi tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yieen kɔn kɛ regime, thilɛ government, don't be confused. Raan jɛ bä kä Juba, inɛnɛ ɛn MP, they are not MP. They represent themselves. Thilɛ kɔn connection kɛ kɛ. Cikɛ ruacdɛn bi liŋ. Mɛ nak kɛ naath ɛ cikɛ ben ko bikɛ naath ben secure. Thilɛ yɛ. Mɛ ca naath bɛ attack kä Koradar. Cikɛ ruac kɛ ɣöö nɛnɛ ŋu nak naath. Te ram ci yɛ guil. No. Te ram ci ben ko ba ji̱ buɔ̱n ba naŋ duel wal. Mi kɛ government kɛ kɛ commissioner. Nothing. Nobody. So nɛy tɔni mi lɛt kɛ kɛ kui̱diɛn cikɛ na bi confused. Ilatdɛ kɛ kui̱ government. Government ni ciaŋ la security a jɛ number one priority. Ba wec ba secure cɛ bi tekɛ ko̱r. Wec mi tekɛ government thilɛ thuk duël mi dee mi jiɛn the same National Army kuk lɛ jiɛn wukɛ thuk duël kiɛn thuk duël diɛn wukɛ na attack. Jɛl kɛ mɛc. Cakɛ well equipped kɛn kɛ government. And then wukɛ thuk duël diɛn wukɛ na attack in the same country. Di cɔl government. Di cɔl government. So ni mɛ jɛn a ni a lat ni wal kɛ ŋäc kɔn diaal kɔn ni lat there is no peace. As long Salva Kiir ŋuɔ̱t kɛ Juba kɛ system mi jiɛk tini lia̱a̱ thi̱n kä South Sudan. Ku puɔ̱nydɛ ciɛ president of South Sudan. A president of certain group of people tin kua wec loot, tin kua wec tribalize. Cikɛ nɛy ti dee respect, cikɛ nɛy ti dee liŋ, ku ɣa̱cdiɛn ca go̱r. Ku mɛn cieŋ kä Juba. And then cikɛ wec kɛn loot. Tëckiɛn cikɛ tekä South Sudan, yio̱o̱kiɛn ci kɛn kual ci kɛn tekä South Sudan. Bank account kiɛn cikɛ tekä South Sudan. Business kiɛn cikɛ tekä South Sudan. And then di kɛ cɔl kɛ government worker. What government? Where is government? There is no government kä South Sudan. Government worker, government ɛ mi lɛt kɛ kui̱ na. Government it mean ba yio̱w invest kä country. Business ni bakɛ lat kä South Sudan. Tec ti gɔw, tec kun, duel gɔ̱r kä gaat, bikɛ gɔ̱r kä South Sudan. Ti diaal bakɛ lat kä South Sudan, kɛ yio̱w kuak produce kä South Sudan. So that is the meaning of government. Ca yio̱w dee kual kä South Sudan, wakä lat tec kä Kenya, business ni kä Uganda, kä Western country, bi kɔk duel wi̱i̱ nanan, and then bi wä kä Juba, la wä pek wä ci yio̱w kɛ bi wä naŋ bi wä duɔc jɔk. Bikɛ naŋ gua, bikɛ kä thi̱n wɛ. That's it, mi ciɛ government. Mɛ nan a symbol of corruption, a symbol of, I don't know what to describe. Tëëkɛ ti nyin ŋuan dee describe yɛ, ti ŋäc kɔn, ɛn an ŋäc yɛ. So that's why ɛ jɛn yiëëth kɛ naath kä South Sudan. So ɛ jɛn yiëëth kɛ naath kä South Sudan. So yɛn White Army, min tɛɛt, min yiëëth yɛn kɛ regime, dup ti gööl, ca yɛ luɔ̱ny Murle, Agɛlɛk, cɛ lɔ cɛ rɔ ma regime, näkɛ yɛ. Regime puɔ̱nydɛ kɛ ni gaan wä ni thi̱n näkɛ ni yɛ. Di yɛn ɛ cɔl yɛ government. South Sudan yiëëth na 24/7. How they describe your government? How they run describe your government? Nonsense. Cɛ gɔr. So cɛ go̱r bɛ raan niɛn. White Army. Gaan Nuɛri diaal tin lo̱k regime tin guic this is not a government. Banɛ dan mat a the cieŋ banɛ dan gam. Kɛn i̱ diaal in dɔ̱ŋ ci yio̱w jek ku bi raan ria̱ŋ kɛ riɛk mi moc Nuɛri kɛ riɛk. Banɛ kɛ ŋa̱c name by name. Ci kɔn kɛɛr kɛ kɛ. But ci kɔn ruacdiɛn bi liŋ kɛ ji̱ tɛɛr an. Ku gua̱n tɛɛr mi Nuɛɛr mi ruac kɛ thoŋ Nuɛɛr mi ca gɔ̱r mi ŋi̱ci mi gat guur mi dämuɔɔr mi guur lɛn. Ɛ gua̱n tɛɛr mi jiɛɛk. Ku bee ku ŋi̱c ɛ dup diaal ku part of the community. That's why jɛn kuan al näk dup di go̱o̱l nak Nuɛɛr yi ŋuan dup di go̱o̱l lät kɛ kɛn kɛn i̱ tɔni. Mɛn te thi̱n bi kɔn rɔ kɔn ciötkiɛn. Ku nɛmɛ bi thuk wi̱c Nuɛɛr cɛ bi dɔŋ kɛ ciaŋ ti kɔn thi̱nɛ. Ku South Sudan kɛ no̱o̱ni dee kɛ go̱rɛ Ti kɔn kɛ plan mi di̱i̱t thi̱n. Nɛ kɔn cikɛ li̱w in any corner, cikɛ nɛ kɔ̱kiɛn ci li̱w kä South Sudan. And then ci community fen kä level like this. Kun wee look ci lim kɛ ni naath kɛ lät. South Sudan ci kɔn a dee lim kɛ lät, lät dan jɔy. Ɛn lat, ɛn leadership, ɛn department bi Nuɛr bi lät thi̱n. Ci wä bi rɔ dee kɔak, ku bi rɔ gɛŋ raan, ku bi kul moc kɛ lat. No. Ɛn ci rɔ dee kɔak, ki ji̱n ci rɔ dee kɔak. Lat bɛ go̱o̱r jɛ la ɛn ram kɛl kä South Sudan. Ca dee fen lat ku mi cɛ guic cɛ qualify, and then kɛ wec mi tekɛ constitution mi gɔaa, bä la dhil jek kɛ wee mɔ cɛ qualify kä department go̱o̱r bä lɛ thi̱n. Ɛn raan kä South Sudan. Ci through the so-called presidential decree corruption system ci kɔn a go̱r. Only if mi ji̱n president nɛy di bikɛ bi appoint kɛ cabinet du, office du kɔrɔ, administration du, nɛy di bikɛ appointed. Bi dhil tekɛ state government, bi governor bi guɔ ni constitution of the state. And then bɛ nɛɛkɛ appointed. Gua̱th diaal lat kɛ election bi raan campaign, ca jɛ bi kuany ɛ governor, at the same time ca jɛ bi kuany ɛ president. Bi dhil campaign kä state as a governor, thil mi naŋ federal government thi̱n. That's why South Sudan ba democratic state. Bi power ba distribute, go̱r kɔn democracy, ku system under Salva Kiir is a looting system, a tribalistic system, a corruption system. Cɛ gɔaa kɛ South Sudan. We don't need it. Tam go̱o̱rɛ. Ku need kua point, thilɛ kɛ connection kɛ gua̱th bikɛ thi̱n cakɛ ŋäc. Look kɛ bi raan jiɛn bɛ jam bɛ wä, bɛ dɔ connect kɛ Salva Kiir kiɛ Riɛk, ba kula appointed. Ku ji̱n commissioner, ɛ ji̱n minister kä state, ɛ ji̱n governor. Kä cɛ cieŋ thi̱n, cieŋ na kä Juba kä hotel, thilɛ kɛ tec. Thilɛ MP, lawmaker ti dee cieŋ kä hotel, kɛ run diaal. Where in the world hotel ɛ gua̱a̱ ja̱a̱li? Lawmaker di tɔ̱ kä hotel, thilɛ kɛ cieŋ. Yio̱w tin ca kual, ca lɛ tiɛc, naŋ nɛ kɛ kinyɛ, naŋ nɛ kɛ wɛth. Ku ŋäc kɛn wec mɛ, cieŋ kɛ temporary ɛn ta̱a̱ bikɛ jiɛn. Okay? So we have to fight. Ku wec a kɔn attack regime, ɛ gua̱n tɛran. We have to fight. The gaat Nuɛri, ala wu dhɔran mɛ, ca nɛy ri ŋuan ca näk, and then ci wi̱dan dee ruëëc kɛ wec a näkɛ. Ca dee forget, justice ba thiec, a mi näkɛ, mi näk Nuɛri, bɛ la tek dan. Yɛn wëë tuɔɔk ni dɔŋkä, kɛn la tek kɛ Nuɛri. Cɛ thuk. Thilɛ mi ca nök kɛ ciet, thilɛ IGAD mi go̱o̱r kɔn thi̱n, thilɛ world mi go̱o̱r kɔn thi̱n, thilɛ African Union mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Nuer community bɛ thiec, Nuer community bɛ thiec. Nɛy di näk Nuɛri kɛ duŋ SPLM thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Bi gua̱a̱th bɛ ben. Whether lo̱k yɛ, nhɔk yɛ kä lo̱k yɛ bɛ dhil happen. Nuer community bɛ thiec mi nak kɛ Nuer kɛ duŋ SPLM. Bi gua̱a̱th ben. So ram mi ti te yat kɛ näk Nuer ti gua̱a̱th bi riŋ thi̱n kɛ wäl ɛmɛ. Ɛ yɛŋ ki li̱w ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ba waŋ ca yɛ go̱r ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ko tɛr cualɛ tɛr. Tɛr cualɛ tɛr. Whether ji̱ Nuɛr mi ti kɛ lia̱a̱ Nuɛri, tɛr cualɛ tɛr. Nuɛri tin ca näk for no reason. Just ko kɛ Nuɛri cakɛ dee mi par wi̱i̱. System bɛ lɔr dhil change. South Sudan bɛ dhil tekɛ new system bɛ ba cɔl government of South Sudan. Bɛ nɛy diaal protect, bɛ nɛy diaal nhɔk. Democracy. Ɛn mi lar raan mɔ minority ba respect. Mi ci kɛn lar kɛn tribe tini diaal yɛn ca destroy kina na kina go, then ba respect. Bi judge bi lat kan. The president under the law ba guic ku can minority ca dee cɛŋ jiɛk. Ku wec ni India ci duur cikɛ pɛ te nɛy ti tɔt, nɛy ti ŋuan. Nɛy ti ŋuan ci min ŋuan kɛ bikɛ ti diaal lat. So ba law ba rialikä bi nɛy ti ŋuan kɛ nɛy ti tɔt bikɛ far under the law. A jɛn a go̱r kɔn kä South Sudan. So system SPLM ni mi tuɔk kɛ 83, a system of corruption, a system of tribalism, a system of anti-democracy. Cɛ gɔaa kɛ South Sudan. That's why thilɛ democracy mi dee mi claim under Salva Kiir kɛnɛ la̱a̱t kɛ kɛnɛ the so-called five vice president. Nonsense is nonsense. So mɛn go̱o̱r kɔnɛ South Sudan a jɛn the wrong way to go. So go̱o̱r kɔni system mi gɔaa mi rɔɔd change. Ca go̱o̱r ni fake system, go̱o̱r kɔni the real system mi ba decide the people of South Sudan. Ku government mi nhɔk kɛ ji̱ South Sudan jɛn ba lath kä constitution. Ca bi nhɔk ni mi nhɔk tha̱a̱ŋ nath ba lath kä constitution. So mi nhɔk kɛ a majority South Sudanese bi kɛn decide. Cikɛ referendum ko ba constitution ba put to place ko ba permanent. Ca bi decide a political party. Ba decide a people bi na bi one time referendum. Ci mɛ but kɔn kɛ referendum ko banɛ walk away kɛ South Sudan. Yɛn way ba la constitution of South Sudan. Ba draft, ba moc, ba na moc tam ba gɔr, and then ba set ku bi na but kɛ referendum kɛ constitution. Simple, ŋu lo̱k jɛ mɔ. Ku ti kɔn kɛ 64 tribe kiɛ more. Dee na ruac jɛ ŋu, ŋu dee kɔn mat, ŋu dee na kɔn nɛk ŋu. Kɛ kɔn i̱ di guul ti luk rɔ. Thuk duël di thiek, duël di thiek, tëëkɛ tɛɛri. A wen kɛ, wen Equatoria, Upper Nile, you know. Bɛr kɛ dhɛl ti kɔn kɛ tɛɛr ni di thiek ti thuk di guul kɛnɛ yieth, every year. Min dee na unite ŋu, min dee na mat, kɛnɛ i̱ la yieth kɛ kɔn former enemies. What can unite all those former enemies? Ɛŋu? Anti-democracy under Salva Kiir, cɛ lɛ. Why don't we try democracy? Constitution ba decide people. Very simple. Min nhɔk kɛ public bi na lɛt kɛ jɛ. Min yieth na mɛ lo̱k na ruec jɛ. Min ci wec da̱k jɛ. Ci wec jiɛk ɛ ɣöö thilɛ system mi ca mi yath piny mi cɔl government. Government ciɛ president. Government ɛ constitution. Te diaal kɛ worker, kɛ employees. From president, ɛ wän kɛ the lower level, kɛ employees, kɛ tekɛ limitation. Bi raan lɛt, bi gua̱a̱r thuɔ̱k, bi raan diɛn bɛ ben. Constitution ca change. La rek bi ni jɛ, kiɛ ba revise, mi ca guic jiäk. Ca change. SPLM, a wrong political party. Not even a political party. Wi̱c that lɛ tekɛ, that ni jam bas kɛ Ayod County. Dit ko̱o̱t kɔn yieth kɔn jɛ lap. Kuna lɛ cuaŋ. Ket kɛ. For what? Kɛ kɔn independent state. We are not rebel. SPLM ŋut la rebel movement. That's why ket kɛ dit. That's why bikɛ ni kiɛn attack. Ti ci SPLM go̱r. Kiɛn ni local system bak attack. Kɛ ni kɛ government. Cikɛ government, kɛ rebel. Any element of SPLM kɛ rebel, cikɛ government. Ko we have no government kä South Sudan. We have no government kä South Sudan. Okay? So, ko̱r teni jɛn thin, White Army, thilɛ mal. Min tin kɛ mɛc kun by attack, ɛ ɣöö thilɛ government kä South Sudan. So, ciɛ go̱r ba mac ran kan, ciɛ go̱r ba ji̱ confuse ɛ nɛy ti bi lani division kä Nuer community. Ci kɔn kɛ go̱r, a tuɔk kɔn ni gaat kɔn tin lät kä regime, tin kɛn kɛ government worker, tin ba ran appointed, mi after ja ji̱ appointed, bi duundu a köök, congratulation, ba ji̱ congratulate ce̱tkɛ mi ci win kɛ election. Where in the world ram mi kua appoint on people? Derɛ la dee jiök, dee ku jiök congratulation. Congratulation beni. Ci ɣöö ci duɔl lat la ji̱ni. Ci ɣöö ci win kɛ election. Ci graduate kä university kɛ any school. Ci mi gɔaa ci lat. That is the congratulation. How they, ram mi kua appoint on people congratulate. Nonsense. Cɛ gɔaa. So mɛn go̱o̱r kɔnɛ ɛ real system mi tekɛ thuɔ̱k. Mɛ näk ji̱ South Sudan diaal mɛ yieth kɔn jalabɛ ɛ thuɔ̱k ci kɔn yieth kɛ kac ko ci na li̱w ti ŋäc kɔn. After ci ko thuɔ̱k ɛ go̱o̱r kɔn duŋdan kä South Sudan ci kɔn walk away kä South Sudan. A very simple and visible to all people, but loc nɛɛni ŋuan ti lät kä regime kɛn diaal loc cuɔrkä. That's why ca system mi gɔaa dee mi decide. Kɔn diaal kɛ kɔn time being, Republic of South Sudan ɛ permanent, cɛ li̱w. Resource ni ti ji̱ cikɛ thuk kɛ permanent. Kɔn kɛ kɔn generational being. Banɛ lɛt bi kɔn li̱w, bi gaat kɔn ben, Bikɛ lɛt, bikɛ lɛ li̱w. Inɔ ci mɛ ci do̱r diaal cikɛ li̱w. Why is very simple. Why duŋ nɛɛni diaal? Ɛ ji̱n generational being bi cieŋ bi li̱w. How bi life make la very difficult kä tha̱a̱ŋ nath. Bi yuk lɛ la yio̱o̱ku bi run in rich a lot of money ikɛ millionaire. Mi gua̱a̱m ci di mɛ ŋa̱c tham ci raan duɔ̱ɔ̱r. Thɛm ci in ben. Min di ji̱n kula millionaire kɛ jɛ. South Sudan thil lam dia millionaire ku thil mi ca in ben raan. There is no factory ti lɛ nothing. A jiɛn government worker, a jiɛn bä lɛt kɛ government, bä lɛt kɛ biɛn a commissioner, biɛn a state governor, biɛn a state minister, biɛn a federal. Kɛn kua jiɛ kɛ yoth thin kual ni yoth. A lot of department ti nyi ŋuan, a lot of worker kɛn public fund kɛn diaal work kä kɛ. Pay kɛ rɔ yow ti nyi ŋuan. For no reason. Population kä South Sudan less than 20 million. Te kɔn tekɛ parliament tekɛ 550 something member. Population less than 20 million. How they kɔn tekɛ 500 and something member of parliament? La public fund kɛn diaal work kä kɛ. Ko you can arrange from top to the bottom. Pay kɛ na kɛ yow di ŋuan ba nɛy ti pay yow di ŋuan nɛy nhiam kɛ nɛy ti kɛ däär kɛ nɛy ti kɛ bottom. La public fund kɛn diaal bi work kɛ. The rest of the people ka UNMISS, ka refugee camp kä wi̱i̱ diaal thiek kɔn. Nɛy ti di support di guic lɛ kɛ kui̱ na. Ni mɛ la ka kap kɛ. Nɛy ti dhuk dhuk kual kap nɛy nuan a bi na dia tɛth. Ba i̱ kap nɛy ti ŋuan ku ci cuak. Ku lɛ ni ŋa kɛ. Bi na nhɔk gua̱a̱th go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r. Bi disappear gua̱a̱th ti na riɛk thin. Nɛy ti dee kɛ support. All of Nuäär diaal tin tekɛ regime ɛmɛ nɛy ti pay wä. Nɛy ti te thi̱n wal kɛ nɛy ti pay wä. Ɛn am lɛt kɛ regime. Cɛ lɛt kɛ kui̱ nath, lɛt kɛ kui̱dɛ kärɔadɛ. Ku ca kuany people tin cuc. Mi näk jɛ bɛ Nuääri. Jɛ bɛ ŋa moc ɛmɛ ci regime ti kä Jubɛ. Kɛ part of regime ti moc Nuäär, jɛ bɛ kɛ mɛc. Bi thil gat kɛl mi wiee bɛ lɔcdɛ jiääk bɛ resign ku nak ci maari. Kä ji̱ Kɛny kä Lɔw kä ji̱ Pangak. Ɛŋa ci mi resign kiɛ bɛ rɛc kä the so-called parliament diɛn. Mi nak kɛ nɛɛkɔ community da jakä parliament ɛmɛ di yi lat. Mi nak kɛ the community da ɛn my county a nɛɛkɔ ja attack. Jakä parliament ɛmɛ. Why don't you talk like that? Mi ji̱n mi MP kä parliament. Ca yɛ kuany kɛ tet. Kuany ji̱ kɛ the so-called presidential decree. Condition mi wi̱i̱ ruac kɛ ɣöö ci ruac ci guuri min ca kam ji̱ ba ji̱ decree i̱ muɔlkä. Wi̱i̱ni kɔr yio̱o̱ni kumɛ mi jiääk mi näk Nuääri. Nɛy rɔ dee kɛ support. Nɛy rɔ dee kɛ support. Thilɛ duel wal. Thilɛ duel wal, thilɛ duel gɔ̱rkä kä Nuäär land. Nothing, tham duel gɔ̱rkä. Nɛy diaal kakä refugee camp kun a rɔ tek gɔ̱rä liberal. Kua ŋa̱l represent. How did you Minister of Education? I Minister of Road, guam ca road ca thil cam nɛn jɛ na ciokiɛn. Transportation thil mi ca lɔ reveal. Kua lɛ cam ni yio̱w kɛ name of department. Nonsense. Nonsense. Cɛ gɔaa ni mɔ. Kɔn ɛ la lɛp waŋkiɛn. Thuɔ̱k gɔaa ni jɛn kac cɛ gɔaa. Kac. Politician kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Ram mi la politician gua̱n kac kɛ. 90% ɛ kac jɛ ma latdɛ. Di ji̱n 10% dara thuɔ̱k kiɛ less than 10%. Any politician gua̱n kac kɛ lätdɛ kɛ kui̱ kɛ lätdɛ rɔɔdɛ yio̱w. Tekɛ kɛ yio̱w ti ŋuan di raan guic tekɛ dollar cash. Wec mi tek mi independent state mi tekɛ constitution mi tekɛ bɛɛrɛ. How they use yio̱w nɛ ni kiɛn pal kɛ yio̱w wec. Ko South Sudan kä markɛ ni kɛ liw ki any corner. Juba in particular. Yio̱w kɛ ni dollar wec nɛ yio̱w nɛ ni kiɛn. Dee wi̱c kul dee na kul te mal dollar kɛnɛ itin kula can te than education ni tek disability ni ria bar wal war yiro. Bi kɛn kul tek ni. Bi ŋu kul bi kɛn bi yio̱w de bi kɛn jek ni. So ni di lɛt kɛ under Salva Kiir kɛn diaal kɛ criminal. Kɛ financial criminal, kɛ womanizer, kɛ liar. That's why wecdan jɛ tekɛ peace. System jiäkɛ kɛ tukdɛ a wä ni guudɛ. Thilɛ kɛ, thilɛ, there is no future, there is no hope. Kɛ kui̱diɛn kɛ wä dee wec mi dee a gɔaa. They all criminal. Ɛmɛ jiäkɛ kɛ. Dee yɛn ni kɛ kɛn diaal bɛ raan dɔŋ kä jiɛ life in prison. Dee kɛn kul guic wun nɛ la tëëkɛ tɛn. So ca wec dee ruac ba misplace kiɛ ba mismanage ɛ nɛy ti cuɛɛr ti thol luɔt. So puɔ̱ny lat jɛ nɛ thil wec mi tekɛ mal mi la yiëë thi̱n. Ko̱r ci tuɔɔk kä ko̱r adaar kä Upper Nile State. Ɛ evident that there is no government, kä that there is no peace. Yɛn i̱ dee ruac kɛ peace. Thilɛ peace. Kɛ nɛy tin kua peace support, kɛ nɛy tin go̱o̱r ɣöö bi kual kɛ yio̱w tin bi lät ba yɛ kuany la ɣöö ba yɛ moc kɛ department, ba yɛ moc kɛ position. Kɛ nɛy la peace support. Kɛ ɣöö ku support ni your position kɛ ɣöö bi yio̱w jek. Mi wi̱i̱ lar thilɛ peace, then ca bi appointed. So they will support this peace is working. Ku ba kul kui̱ ku lat jɛ run the so-called presidential decree ba ji̱ cɔl kä television mi kan ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɔl na television. Iŋa kä ca appointed, iŋa kä ca decree, iŋa kä ca kam jɔw mɛ kan ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n alone in South Sudan kä Republic of SPLM. Kä Ethiopia kan mɛ nɛn, kä Kenya kan mɛ nɛn, kä Sudan kan mɛ nɛn, cual na kä television. South Sudan is being run like a refugee camp in exactly the same. Being run as a refugee camp. Min cual kɛ lethni kɛ wak. A jɛn lat kä the so-called South Sudan television. So system jiäk. So mi yieth na ɛ ɣöö thilɛ government. Mi yieth na ɛ ɣöö thilɛ peace. Okay? Don't be confused. Thilɛ mal. Salva Kiir a dictator. Thilɛ peace mi dee allow. Kum wee peace allow min go̱rkɛ bɛ support. Ɛ bɛ nhɔk, which mean cɛ power cɛ reduce. Presidential decree ca bi lat kä state ni. Ce̱tkɛ ɣöö cɛ state governor cɛ bi kuany, mi cɛ democracy allow, cɛ county commissioner cɛ bi kuany, cɛ MP kä state bi kuany, national MP kä Juba, mi lɛt kä Juba cɛ dee kuany kɛ decree. Kun all those position ba kɛ kuany kɛ election. Ba yi nööŋ kɛ tet kä state du, ba yi nööŋ kɛ tet kä your county, and then ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi kula democracy. Bi lɛt kɛ kui̱ naath ko̱m wä duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kä gua̱a̱ kuany ji̱ thi̱n, bi ku represent kä Juba kiɛ kä state capital. Mi rɛk tuɔɔk bi dhil jiɛn kɛ rɛy nhial ko̱ jɛn gua̱a̱ kul nööŋ kä Juba kiɛ nööŋ kä state capital. Bi insecurity bi ruac kɛ kui̱dɛ, bi cieŋ kɛ 2 days kiɛ 1 week, mi ca na nɛk, and then bi dhil cieŋ gua̱a̱th ɛmɔ until ci gua̱a̱th ben. Mi dhɛl i̱ guiɛl kä nɛy dee kɛn kun a represent bi rɛk tuɔɔk dhɛl i̱ guiɛl. How, where, ɛŋu dee welcome bakɛ patet i̱ nɛnɛ ci governor a ben, ci minister of finance kiɛ minister of ca ben. Panan te den kök naath bi ciem mani ben kɔɔrɛ ci ŋak i̱ kuɛɛra kap kɛ ni jɛ na mɔ kɛ kɛɛri. Nonsense. Kap yɛn am näk yɛ cɛ lɛ kä ŋu. Show up kä Juba kiɛ kä South Sudan. Jin the symbol of SPLM. Only show up. Show up jɛn lat kɛ kɛn ɔ. Liɛŋ na rɔ kɛ position. Liɛŋ kɛn rɔ kɛ mɛn di an kɔ. We don't need this. Go̱r ni real work bi lɛt kɛ run waŋ. Bi log in. Ci bi lɛt kɛ kuɔtini ki ci wä lɛt ti bi lɛt kɛ kuɔtini ki ji̱n ci log in. Ciɛ jɛn. That's not a job. Ciɛ jɛn lät government. Nɛy diaal luŋ lät ɛn la kuäär in kiɛ ɛn supervisor in kiɛ manager in dikɛ fire kɛn diaal. Ku there is no way bi lät kɛ kuɔtini kɛ wä nɛ ki ji̱n lät kɛ Monday to Friday. How do you lät kɛ yiet? I̱ ci log in bu bi lät kɛ yiet. What kind of government is that? Tɔ̱ tɔ̱ lat kɛ weekend. Monday to Friday bi na dhil lät ku wi̱c pay a new country. Thilɛ cari, thilɛ education, thilɛ duel wal, insecurity. Te diaal te bak bi na dhil lät kɛ kui̱diɛn. All department min ci ca yɛ, mi ca lat, min ci ca yɛ kam kɔm de. Bi dhil lät. Ci bɛ cam ni yu nyuur kɛ ji̱n turu ku bi rɔ moc kɛ show up kɛ ŋu kɛ thur du kɛ your title. Bi rɔ ku cuk bi share kɛ Facebook. Dama share government. But they take a rule and regulation. The government worker cɛ office de cɛ bi display kɛ social media. Ca gɔr. We don't need that. De yi tuk jɛ. Ba yi suspend. Ca gɔr. Ji̱n government bakɛ keep kä office. Cakɛ bi naŋ social media. Bi rɔ use kɛ jɛ, bi use kɛn ɣöö ci title bi use na abuse kɛ jɛ. Bi dhil ti kɛ rule and regulation, policy kä department. Each department tekɛ policy dɛ. That is the work of the system cɔal government. Gu ɛ duŋ nɛni diaal. Thil ram pal kɛ pälɛ mi ci dueer. Mɛni president, mɛni ram gɔɔl lɔw, anybody mi ci dueer violate ba ji̱ yɛn kɛn wä dee ji̱ tuk ba ji̱ suspend. That is the meaning of government. Thil ram pälɛ kɛ. Lat mi ca ji̱ kam department cɛ mi ni wä duŋdu forever. Ɛ duŋdu kɛ time being second, first term, first term, second term. And then bye bye, bɛ radian bɛ lɛ bɛ rɛc. Ɛ yɛn government go̱r kɔn kä South Sudan. Gat dee support system, Salva Kiir dee support, ram mi tekɛ brain. Salva Kiir dee support kɛ peace deal, ni bia peace deal bia tha̱a̱ŋ jɛ. Mi ti kɛ ŋiɛth, ram dan ni guec jɛ. Te wi̱cdɛ te ni tup thi̱n, thim mi jɛl kɛ jɛ. Ruacni jɛn kɛn tëë ci tuɔɔk 1991, 1991. 1991 jɛn the birth of South Sudan, jɛn no̱o̱ŋ independent. Ɛmɛ lo̱k 1991, ɛŋu tëëk wi̱i̱ kɔmdan? Kɔmdan ci no̱o̱ŋ 1991. Mëë cuŋ kɛɛl John Garang mi dan ci kɛn go̱r Junub Sudan. Kɛ ram mi ji̱n kuäär wec, how do you ruac kɛ 1991? Bɛ Riɛk Machar kɛ Riɛk Machar 1991 cɛ na näk, cɛ bo̱o̱r näk. Kɛ ji̱n kuäär wec. Kari ram mi di yɛn support tëë wi̱cdɛ tëëkɛ brain. Wi̱cdɛ tëëkɛ car. Wi̱cdɛ te ni tup thi̱n. Thilɛ kuäär whether ɛ Nuäär wala ɛn raan mi ruac kɛ ruac mi kɛ ji̱n head of the state. Ba ji̱ dhil impeach kɛn ɣöö ba ji̱ jiök resign. Ci constitution ci violate, ci law ci violate. Kɛ ɣöö bi dhil tekɛ constitution tin nɛy ni guɛc law, the chief justice nɛy ni guɛc constitution. Government worker tokiɛn ka thi̱n. President ci ɣöö i̱ kuäär jɛn bɛ ti diaal bɛ la. No. Tëëkɛ department, tëëkɛ lat dɛ mi lon i̱ yɛ. Mi wee branch out, wee kä mi dɔ̱diɛn. Ba jiök wrong. Rat dɔ̱diɛn tekɛ department mɔ. Ji̱ law. Wut dan thil mi te wi̱i̱dɛ te ni ŋiɛth, wi̱i̱dɛ te ni tup thi̱n. Thilɛ mi te wi̱i̱dɛ yaŋ kɛ. Ram guurɛ cɛ guur jɛ ku tëëkɛ brain wut dan. Guur Salva Kiir ku bi yio̱w jek. Ram mi lɛt under Salva Kiir is all about money. Nhɔk jɛ ku jek yio̱w through looting. Ci wä tëëkɛ ku ca jɛ kuany kɛ tet. Bi jɛ appointed ku ci rɛ lath kɔɔrɛ ni ciaŋ. Cɔl jɛ kuäär, kuäär, bi cu guic. Mi lat ben bä, kamɛ jɛ kuäär. Alɛl kamɛ. Kan jɛ jal kɔɔrɛ lɔŋ. Ɛ jɛn system nhɔk kɛ Salva Kiir, ɛ jɛn ɣöö nɛ nhɔk kɛ Salva Kiir ni diaal nhɔk kɛ Salva Kiir kut ni jek yio̱w through looting kɔɔr, yɛ moc kɛ lat bi cu kual. Ciɛ jɛn ɛ tɛr kɔn kɛ jalaba, mi yieth kɔn jalaba, ŋu ci kɔn tɛr ŋu? Go̱r kɔn democracy, rule of law, Sudan ba transform. Jɛn ɛ lat kɛ John Garang. Ɛn tämɛ North Sudan ci lɛ ŋuɔ̱n jɛn kä South Sudan. Kɛ ji̱ South Sudan diaal kaak ci wä kä North. Ɛ lɛl gɔaa ni North Sudan government ɛ lo̱k kɔn kɛ run diaal. Ci South Sudan ca worst place to be. Nɛmɛ ciɛ kueth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä jalam ni kui̱c a kɔn kueth a kɔn dhɔl. Ala tha̱a̱ŋ jalam ni jɛ wä thiäŋ ni di yɛn luny jɔk kui̱c a rɔ thɔl. Ci na rɔ thɔl. Ba ti ni diaal thɔl a rɔ diɛn tɔni. Kɛ ni diaal ku Salva Kiir support system SPLM, ji̱ SPLM, all of them kɛn diaal. Cikɛ wec thɔl. They have failed. Cikɛ fail in big time. Kɛ wec a political party. A just a political party. So any political party derɛ bɛ nhial kɛ direction mi dee wec gɔaa jɛ. And then bi na boot kɛ kɛ. Mi tëëkɛ presidential campaign. I mean, presidential candidate mi gɔaa kä non SPLM political party kiɛ other political party mi non SPLM. So di ni diaal cuɔ̱ŋ jɔɔd ku lat ni direction mi gɔaa ku go̱r kɛ ni ram mi cuŋ rɔɔdɛ. Mi lat di yɛn ba liŋ mi yɛn kuany ben mɛ lel. So tɔkɔn diaal kä la kuany kɛ raan. Yɛn Google kɛ South Sudan kan kuäär min kuany thin kɛ election. Forget about 2010 election mi duŋ Sudan thim mi naŋ kɔn thin mi dan ti kɔn kä social option. Run 151. Referendum period. It's not about it. Ku ti thil election mi jala kä South Sudan. Bi na la tuɔk. Ram la rɛ ca election lɛl kä South Sudan wan kaikɛ. A liar, big liar. Thil election mi ca conduct kä South Sudan ku ba kuäär ba kuany. Kiɛ ba governor ba kuany. Kiɛ ba commissioner ba kuany. kiɛ MP kä state ba kuany, kiɛ national MP ba kuany. Thilɛ election mi ca mi conduct kä South Sudan mi ruac na kɛ thuɔk. Under SPLM ti lät kɛn ki election. Ku wec thilɛ constitution. Min te kä Salva Kiir mi lo̱k bɛ cieŋ jɛ mɔ. Ku absolute power cɛ kam jɛ bä na decree a jɛn te thin kä the so-called transitional constitution of South Sudan. Min kuël youth lo̱k ba cieŋ. Ɛ ram mi cu kä Juba kɛ cɛ Salva Kiir nhɔk. Wi̱i̱ kɛ go̱o̱r waŋ tin yio̱w thin. Go̱o̱r ni department, go̱o̱r ni bi ji̱n head of department. Ci ŋäcni ɣöö the meaning, the definition of the country ciɛ president, a constitution. How did you let under no constitution kä country bi na represent? Kuäär bɛ cieŋ bɛ jiɛn. But constitution ɛ permanent, thok gua̱k within. Dee din mi tɔt. Ki dee rɛp mi tɔt. How did you jam wi̱i̱ kä Juba bullet under Salva Kiir bu ruac to the so-called ti lath kä Bible? Ce̱tkɛ ɣöö i̱ ɛ gua̱, jɛn gua̱ thuɔ̱ŋ. Not even point a ciɛ constitution of South Sudan mi dee tin a tin lath jɔɔdɛ. Ku thuɔ̱k ɛ ŋuɔ̱t ɛn ca gɔr ciɛ duŋ luaak Kuɔth mi cɔal i̱ Bible. Constitution of the land, jɛn gua̱ thuɔ̱k ni ku ca kuɛn, ca edit, mi ɛ thuɔ̱k, and then mi bi host bi kan, bi te lath kä constitution, not Bible. Ca represent church. Kua represent human government. Mɛ la thuɔ̱k ku kɔn la luɔth ku bi te lath thin ŋu a constitution, not the Bible. Even puɔ̱ny Bible kä, lany jɛ a good draft constitution mi ca gɔr. Then Bible mi kua repeat the same thing kɛ run diaal. Ci place of, ci gua̱a̱th thuɔ̱k mi dee, te la Bible. Te la Bible mi te ciɛn ga̱a̱c mɛ mualɛ kä South Sudan. Mark my word, record it. Thilɛ tet mi bä lath kä any Bible, whether Old Testament or New Testament, go̱o̱r ni constitution of the state, mi lath kä state. Go̱o̱r ni constitution of South Sudan, mi lath kä federal government. Mark my word. Thilɛ nonsense mi te lath thin. Go on. Te dee bɛ lath kä the constitution of the state, mi lath kä state. The constitution of the federal government, but mi lath kä federal. Cɛn lät kɛ kui̱ Bible, kɛ mi jɛn ɛ pɛl a kɛ jɛ kɛ jɛ win. No, I'm not. Bɛ kɛ gɔny. Rose bɛ kan mi go̱o̱n bɛ kɛ jiök, bɛ Supreme Court, I mean, Chief Justice ki state or federal, ki ram mi tekɛ authority a kam ku bɛ na jiök ka ta te dun bia thok lat. Bɛ kɛ jiök go̱o̱n ni ŋuɔ̱t country kä, cɛn go̱o̱n ni Bible. I'm not a Christian. Bɛ lar nɔ. Wakɛ jiök mi cɛn Christian bɛ jiök cɛn te lath Bible. They gonna force me? Go̱o̱r ni constitution of the country. That cɛ lɛt kɛ cɛn, ɛn building mɛ duŋ la Kuɔth kiɛ duŋ human government. So ba thuɔk ba lath. Gɔni ba thuɔk ba lath guath. Kac cɛ gɔaa. Kac, kac, kac. Politic kac. Ci politician guan kac cɛ thuɔk bi lar until bi miɛ lɛ. So mɛ latdä. Mɛ latdä ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱n gan Nuäär ni mɔ cuanɛ nin. Regime nɛ lätdɛ kɛ piny kɛ näk Nuäär. Lätdɛ kɛ piny kɛ näk Nuäär. Bɛ Nuäär näk through Nuäärikiɛn. Kɛ tëëkɛ Nuäär ti guic kɛ Nuäär ti guic. Ram ci guic bɛ lät kä Juba. Ram ci guic bɛ system Salva Kiir bɛ support. Kɛ mi ku peace support, ku support Salva Kiir. And then mi ku support Salva Kiir, ku support insecurity kä South Sudan. Kɛ ram ku Salva Kiir support, kɛ ram ku peace support, ku support insecurity. You are supporting killing, injustice, tribalism. A jɛn lat kɛ ni lat kɛ tɔn. Ram mi cɔal Salva Kiir kɛnɛ lat kɛ kɛn diaal. Cir kɛ inmate bi guath ben ku bi kɛn wä jail. They kill people, they loot money, public fund. Yio̱w diaal kɛn kual kɛ kɛn moc na kɛ ko̱r tɔni. Kɛ kɛn na kɛ kui̱diɛn ku thilɛ yio̱w. And then mi thilɛ yio̱w, thilɛ kuän, thilɛ lɛt, what happened? Bi kɛ mac du, bi raan mac, bi Nuɛɛr Nuɛɛr mac, bi Jaŋ Jaŋ mac, all the tribe bi naar mac. Ɣöödi public fund ci kɛn a kan. So kɛ criminal kɛ ci kɛ wec nöŋ ko̱ri kɛ ci kɛn yio̱w kɛn kual. Kumɛ ti yio̱w thi̱n, yio̱w dee kɛ la dee create. Dee police ni dee kɛ train. Ɛn kä state ni diaal kä kan ni diaal. And then dee dup diaal dee kɛ ca dee kɛ lat. National Army dee deploy within ni jiɛk dee kɛ cieŋ thi̱n dee kɛ moc kɛ base ni. Dee na jal 24/7 kä South Sudan. Ɛŋa lɛt ɔ? Nobody. So nɛy tekɛ criminal kɛn moc na näk kɛ lia̱a̱ tɔni. So ŋa̱cni jɛ, ŋa̱cni jɛ kuɔrɛ court all the time. Ɛn ram mi lɛt under Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar. Kɛ criminal i̱ ku ci kɛ lia̱a̱ näk na rɔ lɛt kɛn ku mi li̱w na kɛ buɔth ku public fund yio̱w diaal yio̱w oil ci kɛn kual. That's why li̱w na kɛ buɔth ku thil lɛt ku ci na dee defend, ci na dee rely kɛ government work, government job, government job kɛ nɛy di ci gɔ̱r kä South Sudan. Ni yi ŋuan kɛ illiterate. Ti kɛn, ci kɛn government, ci kɛn job, ci kɛn go̱o̱r ku thil kɛ education. The government bɛ job ni bɛ create. Production, sanitation, hospital, road. Bi nɛy diaal tekɛ physical power bi kɔ lɛ thin. Ci na di nɛy diaal ti yɛn kɔn gɔ̱r kɔn diaal ci na di rɔŋ lat government. What about sanitation? Di ŋa lɛ thin duel wal cari security? Di ŋa lɛ thin kɔth diaal tɔn? Di ni diaal ɛn thil education di ŋa lɛ thin ku ti kɛ physical capacity ku dan lɛt. So fighting ja thin ka Upper Nile ku thil government. Kɔn ga Nuɛri tin guic i̱ there is no government kä South Sudan. Cuanɛ tam weth kɛ ti lak the regime. Cikɛ ni ŋuan ɣän a guic wun a kä mi so Clubhouse. Ba topic mi lat ku ni it take election. Why bi tam weth kɛ nonsense? We don't not yet subject dan kɔn yet gor kor. We don't talk about election. Ci mi di tam weth kɛ jɛ election ni topic ba lat wala kä Clubhouse. For what? Are you government worker? A ji̱n agent government. Nɛmɛ kɛ ɛ topic diɛn kɛ nɛy ti ku regime support. Thimɛ naŋ kɔn thin mi ji̱n rebel mi guic go̱o̱ri change kä South Sudan. Cu tam weth kɛ topic mi ku support ni regime. Thilɛ election ba lat kä South Sudan. Thilɛ ki jɛn lat election bi wi̱ni jɛn ku thilɛ constitution. There is no system of government. Wec mi tekɛ insecurity ni Salva Kiir cɛ mɛ jal. Ci mi nɛn jal kä South Sudan a wee wi̱i̱ ni bä wec mi bä wec state mɛ cɛ mɛ jal. Riek Machar ci mi nɛn. All of those are called the so-called five vice president. Te ram ci mi nɛn mi jal kä state diaal. That insecurity ci mi nɛn wäkɛ. How the election de la di guic du wec mi thok ŋuɔt. Salva Kiir a dictator. Illiterate tribal dictator. Do you think that a allow, that a democracy allow? Tëëkɛ dictator mi dee democracy allow? Do you think that election dee allow? Kini nɛn kɛn diɛn kan ci la wun population allow, population diɛn take about 6 million. Kɛ ro̱o̱diɛn kɛn diɛn kan. Okay, mi kɔn 15 million. Diɛn kan kɛ 6 million kɛ ro̱o̱diɛn kan, the rest kɛn diaal kukul take under how many? This is a lie. System ɛ jiäk, ɛ jiäk, ɛ jiäk. Ciɛ wec, ciɛ system wec, ɛ ci kɛ na moc kɛ buar. Wec South Sudan capital Juba. Kɛ ŋa̱n ɛ own business tɔni kɛ ji̱ Ethiopia, kɛ ji̱ Eritrea, kɛ ji̱ Kenya, kɛ Uganda ni. Kɛ kɛn ɛ own ti nyi ŋuan kä Juba ku ji̱ wec tëë ji̱ cuc kɛ go̱r muɔ̱ɔ̱n ni am ya cuc ɛ to̱l. Ku lim ni jɛn bo nyuth thok kal kiɛ thok hotel kä. Kɛ ɣöö limɛ ni kuɛn. Ku immigrant kɛn ku la owner of South Sudan. Tɔ̱ na hotel kiɛn. Dɛn ni kuan kiɛn, cam ni kuan kiɛn. Nɛmɛ kä Ethiopia mi ni wä thi̱n mi bi na wä jek ji̱ South Sudan kun tɔ̱ control. Wër kä Kenya mi bi ji̱ South Sudan jek ti kun tɔ̱ control. Wër kä Uganda. Ti kɛ brain kodi, ji̱n mi ti kɛ brain regime Salva Kiir di support. Wec ca cam ni kɔ̱kiɛn ku gar wec lɛ cuuc dee wecdiɛn. Ɛn wec kä wi̱i̱ diaal kä Africa. Ti diaal tɔn jɛ kuɛn tɔn laka lät ji̱ wec. All those area dee te ni kɔn thi̱n, thim mi naŋ buny thi̱n bi kɛn te hotel dit. For what? Mi thilɛ kɔn hotel kä Kenya kä Ethiopia, how dee kɛn te hotel kä Juba? For what? Ku ti kɔn kɛ dumb leader, kɛ dumb social worker, ti thil mi ŋi̱c kɛn yaŋ kɛl. Wec ji̱k. Mëë yiëth kɔn kɛ jalaba yiëth ni kɔn, tham ni kɔn luɔk, li̱w ni kɔn. Ɛn wec bɛ struggle kɛ independent bɛ jɛk ɔ. And then bi yɛn pay kɛ ram mɔ kɛ kui̱dun yɛn kɛ ro̱o̱dun. Mi ci wecdun gɔaa bi yɛn a cam yɛn. Wec mi cam kɛ kɛ yɛn Ethiopia ni yɛ ti yani kɛ Egyptian ni dara wec dee cɔl ɛ wec ɛ wecdan. So Salva Kiir criminal kɛnɛ la̱a̱t kɛ criminal ko ci kɛn wec allow ko ba cam ɛ ŋa̱t ɛ migrant. Kɛ kɔn nɛy ti kɛ immigrant. Cikɛ citizen, foreigner ti jɛ ben wec bi kɛr bi pal piny ka wec lɛ kual. Ca wec lɛ la gua̱ cuäär kä ci kɛn wec lɛ wec Juba ca lɛ la prostitution city kä East Africa. All the prostitute ci kɛn kä South Sudan ka capital Juba. Cikɛ wec nööŋ juey ku kɛ beautifully kɛn in tekɛ yio̱w tin kual yio̱w thiep luteri. And then mi ci prostitute ben mi tekɛ juey la wec ni puɔ̱ny la rɛ beautiful. And then bi tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ, what happened? Ci HIV ci dɔp. Wi̱i̱dan ca moc ca nöŋ juath nyin ŋuan. So bi nɛy nyin ŋuan nyier kɛ nɛ dhɔl nɛy di̱t kɛ nɛy tian bikɛ te juath nyin ŋuan. Ku there is no government, there is no control at all. Nɛmɛ ci system mi gɔaa kɔn go̱r kɔn ni the real reason mëë pay kɔn kɛ jɛ lap kɛ jɛ ŋu, ŋu yieth kɔn kɛ lap kɛ jɛ ŋu. Go̱r kɔn ni system mi tekɛ democracy. Kä state dan mi cɔal i̱ South Sudan. Ban tekɛ ŋuɔ̱t mi ba nhɔk ɛn ɛ diaal luŋ ca tok ni kɛ during referendum. Di kɔn di gɔ̱r di nɛ diaal bo̱o̱t kɛ jɛ ci mɛ ci kɔn bo̱o̱t kɛ referendum. South Sudan cɛ dee tekɛ civil war dee cɛ kɛ Tanzania kɛ Kenya. Ko mi ca duɔ̱ɔ̱r mi ca tok gɔaa ram mi gɔaa. And then bɛ war bɛ prevent ta̱a̱ wecdan ca tok kɔr. So ban live war by war. Ko wrong people ci wec da lɛkä ci wec establish. Kä ci kɛn establish wrongly. That's why hatred among South Sudanese is very, very, very high. So thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Mi tekɛ thuɔ̱k la ko̱r prevent. Mi tekɛ thuɔ̱k la wec moc ko̱r. South Sudan ko̱r teni kac thi̱n thilɛ thuɔ̱k ŋa̱th thi̱n. Kä la̱r in lɛt kä Juba. That's why yɛn yieth naath kɛ naath kɛ la̱t kɛ ni kac. Yɛn yieth kɛ naath kɛ la̱t kɛ ni kac. Okay. So bä kɔn moc kɛ a break time. Bä lɛ luny jɔk. Ɛn tëë di dee highlight for sure kunɛ. Bi kɔr la thuɔk mi ti kɔn social media la message ba lat kɛ min dee na gɔaa kɛ jɛ ca go̱r kacni. Go̱r ni thuɔk. So bä kɔn moc kɛ music. Yɛn Nuɛri, aŋɔ ma thuk kɔn kualɛ nyur kɛ carɛ. Kusɔk boyo. Mr. Brangelino on the mix. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr a gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr gua mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ lɛ rɔl a kaw cuŋ. Dɛ Nuɛr gua mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani ɣöö Nuɛr a ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr a ŋuan. Ca wi̱c mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Ɛ ram a nyur kɛ wa ɛ ram a thil rɔɔdɛ. Bia jek mɛ thuk kɔn jani rɛy cɛri kɔn. Pɛl kɔn a loŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔr mi leny kɔn. Idɛr a gua mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛn duɔr gua mi cɔal a kɔn in Nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a ji̱ kɛ ti dɛ kɛ rɔl a kap cuŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk ba mɛ dhɛn in dur mi cuan. Idɛr a gua mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ Nuɛr gua mi cɔl a rɔy Nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a ti dɛ kɛ rɔl a kap cuŋ. Dɛ Nuɛr gua mi kɔn a cuŋ Nuɛr a ŋuan. Duŋ kuanɛ nyur kɛ cɛrɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal li̱w ni kɛn kam dɔri. Thil ma dɔ̱dan ni jɛn ɛ thuk kɔn alɔŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dɛ a bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛŋ ŋu mɛ thuk kɔn a lɛm lɛm. Ijɛn ɛŋu mɛ thuk kɔn a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jany a duɔr mi cuan wä. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ nuɛr guam mi cɔl a kɔn a nuɛr kɛl. Dɛ puɔl a jiɛk a thiec dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. Dɛ nuɛr guam mi pal a cuɔl a nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔal a kɔn in nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk a kɔn a lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk a dur a lɛm lɛm. La duɔr a tuɔɔk baŋ bɛ jany a dur mi cuan. Idɛr a guam mi kɔn a cuŋ a jɔw kɛl. Dɛ nuɛr guam mi cɔl a rɔy nuɛr kɛl. Dɛ kual a jiɛk a thiec dɛ ka rɔl a kap cuɔŋ. Easy Family Production. Dɛ nuɛr guam mi pal a cuɔl a nuɛr a ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cɔl a kɔn nuɛr kɛl. Welcome, Doctor Dual Larjin. Welcome back again. Cɛ lɔc na tɛth kuc ben thiɛn kä Nas News Network. Dual Larjin. Cɛ gɔaa loŋ topic dan a very simple, jin ci nɛn fighting in Koradar in Upper Nile State. Dɔŋ ciɛ liŋ. Ci ca the White Army ca ka attack gua ci wa mai thin, regime fighter. Ko̱r mi di̱i̱t lo̱ŋ diɛw cɛ loc ni kä rɛw, kä dɔ̱ŋ ko̱r mi cin cɛ loc kä diɔ̱k, according to the information dɔ̱ŋ kɛ liŋ kɛ last 2 hour ago. A fight, a big fight along. So Agolek cikɛ rɔ join kɛ regime, ku kɛ part of regime, and then cikɛ ben kɛ ko̱r rɛw dɛ, and then ca kɛ joc bɛc along, joc mi jiɛk, I mean, joc mi jiɛk along. Ci kɛn jɛ kɛc. Ɛ jɛn topic la kɔn kui̱dɛ ɛn thiani ku fighting in Koradar in Upper Nile State. Ɛn raan dɔ̱ŋ ciɛ jɛ liŋ, kä mi kɛn jɛ liŋ, na jɛn lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nas News Network. So Dual Larjin, tiek mi ci liŋ thi̱n ko̱r mɔ, kiɛ mi thi̱n mi ci liŋ bä, it's okay, ɣöö bi cu riɛt bä kɛ why ŋu nyieny kɛ na kä South Sudan kä wec kɛ mal. All right, that's your turn right now, Dual. Doctor Dual. Asma, Aduor. Oh, cɛ gɔaa, jɔw du gɔaa. Ala tɛm gam ji̱, ala tɛm, ɣän ɛ dun du guɛy, tɛm gam ji̱. Ciɛ dun dɛ duŋ du, duŋ, I think tëëkɛ mi tekä on, mi dɔ̱diɛn. Maybe tëëkɛ two device tekä on at the same time. Let me, ɛ rɔ kɔ mute bi riet, mi ɛ kui̱dɛ bɛ ɛ rɔ mute, right? Min ruac. No, gama, ŋuɔ̱t a gama kɔn. I don't know. Okay, lo̱ny ni raar bi gɛk ti diaal, anything gɛk, and then bi cu bi raar kɛ bi cu ben kɛ liŋ. It look like kɛ la wi̱ci Facebook jakä ɣɔn, kä ci ben kɛ studio. Oh, okay. Kɛ dɛ, let me see. Facebook jakä ɣɔn. All right, Doctor Dual Larjin, diw jɛ tekɛ ko bä luny jɔk. Mi go̱o̱r ben yɔ bä kä topic mɛ bi ben kä Nas News Studio, and then liŋ mi kiɛ guic yɔ, let me know. Ko bä jɛ nyɔk la thin guɔth mɛ seem to be ni you want to turn some time. All right, make sure ci jɛ. All right. Okay, while we are waiting for Dual Larjin, bä kɔn moc kɛ music. Kɔn ci ruac alɔŋ nɛn. Dhɔl jɛn, I think ɛn yɛ gɔaa right now. Yeah, I think yɛ gɔaa ɛn tämɛ. All right, cɛ gɔaa, it look like cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So ni cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, welcome Dhɔl Jɛn kiɛ Doctor Dhɔl Jɛn. So ŋäc kɔn Dhɔl Jɛn ɛ Doctor Dhɔl Jɛn kiɛ Dhɔl Jɛn ɛ cɛk gan wä baran kam title min cɛ luɔ̱ŋ. Jɛn ɛ Doctor Dhɔl Jɛn. So all the time bi kɔn title mani use ɛlɔ̱ŋ kɛ bana respect kɛ min cɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛni. So Doctor Dhɔl Jɛn, ci ma ŋäc kɔn. So very important kɛ bana lath wi̱i̱dɛ. So Doctor Dhɔl Jɛn, ɛni cɛ gɔaa kɛ ci ben, ɛni bi min laari bi lat kɛ topic jɛ ɛn di nɛn fighting kɛ Koor Adar in Upper Nile State. Ŋu ci liŋ thin ɔ tim ci liŋ thin kɛ ti to analyze why ŋu nyieny kɛ na kɛ ŋu dee kot tokɔ mi ci liŋ. Ɛni welcome. Ya, cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee ner audience te piny tɔ. Kɛ jɛn duŋ topic yi nɔŋ. Ya, tɛm mi tɔt mɛ yɛ liŋ thin. Yani, ala wä te na ko̱r kɛn Adar mɔ. But ciɛ ko̱r mi di̱i̱t. Kuiɛ diɛ wɛ kɛn nyin gabilia ti kɔn la tɛr kɛ min kin kɛ tɛr kam yin kɛn nuɔrɛ. Yɔl nɔ, yɔl proxy war ŋäc kɔn ko, yani, tɔŋ bi group mi go̱r ɣöö lun ɣöö mi low gabila mi dɔŋ. Bɛ rɔ ma thin ko bɛ tekɛ resources ti suffer and then lun ɣöö ba ko̱r jak ko ɛ wee wä. But in all, I think kɛn White Army gaŋ kɛn rɔ ko ne wun ŋäc kɔn ɛ ɣöö gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Lun ɣöö bia wä kun gaŋ kä gaŋ kɛ kuakiɛn ni mɛ bɛrkiɛn ni mɔ. Ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko la luaŋ rɔɔdun ɣöö bia rɔ gaŋ. But min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ lo kä nuɔ̱ɔ̱ri mi la guiy kɛ cäŋ gaŋ kɛ rɔ̱diɛn. Tɛkɛ mi di̱i̱t ma nhiam ma ka̱n ni luäŋ kɛn ni kä run kä run. Ɛ jɛn kulɛ guiy ɣöö la ruac ni thin ɛ go̱o̱r ni ɣöö ni mɔ. Lun ni ɣöö dee moc kɛ pek. Yani, especially ni nani cual ɛ yɛ tɔw kɛ siasa wala ciɛ siasa mi la guiy te kä Juba. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö ba moc kɛ cio, lakin wei in ba lɛl jɛ. Lun ni ɣöö go̱o̱r ɣöö ba lɛ na. Bi nuɔ̱ɔ̱ri diaal ba liŋ kɛn wi̱i̱ni diaal gua̱th ti kɛn thi̱n tɔ. Kä ba ŋa̱c kɛn ŋu mi go̱o̱r kɛ ŋu mi cikɛ dhal. Kä run kä run ŋäni ŋäc jɛ ji̱n ga̱a̱c ciek kɛn ko̱rɛ di̱t ëë dan ëë tɛ̈rkɛ. Guɛy kɛ jɛ ni lun ni ya wee lun ni White Army kɛn liw gua̱th ni kɔn tekɛ thi̱n. Yani, cier mi dee kä juɔc Uganda. Kɛ lat dee lɛl kɛn jɛ mëëdan kɛn ji̱ kum. Ci White Army cɛ resist for a long time. Ca nyɔ nuŋ min cɔal Sudan Rebel cɛ lɛ ni resist. Okay. Ci government of South Sudan cɛ ben. Ŋutdɛ ala wä kuɛ resist. Mɔ kuɛ resist kɛ jɛ mɔ jɛn, gaŋ kärɔ. Kä ɣöö lun nɔ dee kä la ɣöö dee kä wi̱i̱ kɛn diaal lat in lat kɛ ca rɔ luäŋ. So nɛ yiëk kɛn a nyuuth ni ɣöö yɛn dee yɛn tekɛ buɔ̱m. Thil i̱ kuɛɛni latdɛ. Dee yɛn tekɛ buɔ̱m mi lun ni ɣöö mi derɛ join in system in an in min kulɛ te thi̱n. Mɛ example, wi̱i̱ yɔl Afghanistan. Yani, tekɛ nɛy te raar te tɔɔr ɛ bulɛ mëëdan. Kɛn cɔal kɛ Taliban. Kɛn la ɣöö, yani, cikɛ yiëëth kɛ kumɛ kɛ run ti ŋuan lɔŋ. Mɔ yikɛ yiëëth kɛ kum mɔ. Yani, ci ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ca rɔ mat thi̱n. Super power la liŋ. Ɣöö kɛn lun ɣöö ba Taliban guɛy kɛ jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ. The goal ëëdan ɛ a lar ya wee lun ɣöö jɛn ba juɔc raar. Ɛ lun ɣöö ɛ kɛn ruɔn kiɛ rurɛ ɣöö kärɛ ɛn ɛ tim. Yani kɛn ko kɛn kɛ nɛy rɛ kuarɔ defend, luäŋ kɛn ɣöö ba rɔ defend. Kä luäŋ kɛn ɣöö ba nyinkiɛn ba kä gaŋ kɛn wi̱i̱ näkiɛn. Kä tekɛ ci kɛ rɔ jɛ ɣöö tekɛ luaŋ kɛ ɣöö that ni ɛn kumɛ palath nɛy rɛ ca rɔ mar kɛ dee kɛn a yuɔr raar. Cuɔ rɔ wä rialikä ɛ mëë niɛmɛ ya lɛl ɛ kɛn. Cuɔ ɛ make sure ɣöö kɛn ba rɔ train. Ca ko̱r bi tɛɛr a cuay. Kɛ ko̱r mi wi̱i̱ ɣöö tɛɛr a cuay lor ni ɣöö ji̱n bɛ luäni ji̱ ko̱r bi rɔ gaŋ kua̱r dom nan ti thi̱n. Ci bi wä lɔŋ. Lakin ko̱r mi ci rɔ organize kä ci rɔ ci ca yɛ train yɛ kɛ White Army mi nan mi ca yɛ ŋi̱eec, ca yɛ ŋi̱eec. Ɛ lun ɔ ca yɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö yɛn bi yɛ rɔ käp kɛɛl i̱di ca yɛ ŋi̱eec kɛ muth dhuɔɔni ti kɔn in tɛ̈r kɛ la yi cu nan in tɛ̈r kɛ South Sudan. Nɔmɔ ci yɛn dee gaŋ rɔɔdun kɛ rɔɔdiɛn kiɛ bia gaŋ ni dhorkun kiɛ ɣɔɔkun. Diɛ wecɛ dee yɛn a la riɛk nan kä thi̱n dee yɛn a thu. So kɛ ɣöö nɔ ɣän kɛn ko̱r kɔn yɛ ko̱r in te kä Adaar kɛn ŋu min dee la̱t yɛ thi̱n. Ɛ ɣöö di ɣöö yani cuɔrɛ yɛ guic ciɛ ɣöö yɛ ko̱r mɛ te kä Adaar ɛ kɛ lath ɛ ɛn jɛn ci ko̱r thuɔ̱k. Tekɛ ko̱r te ŋuan ta̱a̱ benɛ ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Okay. Okay. Ɛ ciek tiɛɛkɛ mi ci liŋ thi̱n kɛ ma dee ko̱r tok dɔ̱k di na rep yɔk. Ya, ala ɣöö min no̱o̱ŋ ko̱r ɛ ɣöö di ɣöö yani ɛ lun ɣöö kɛ militia nɛ di kɔn yɔal ɛ gar yɔal ɛ wä luny. Yani ci kɛ rɔ mar kɛ ala ɣöö kɛ ji̱ kumä kɛn go̱r jɛ kɛn ɣöö nɛnɛ lun ɣöö dee kɛ ben ro̱l nuɔrɛ kɛ ɣöö kɛn la ɣöö tɛkɛ mä lo̱kɛ kɛn cek thiɛ kɛ ɣöö nɔnɔ ca dhɔriɛn mëëdan ya lɛl kä ya kɛ juɔc raan mänä kiŋ la ɣöö mäk. So nɔmɔ lun ɣöö ca go̱rɛ kɛn. So jɛn ku la guiy ɣöö ku kɛn strategy la lɛl kɛ ɣöö dee kɛn ro̱l nuɔrɛ dee kɛn. Nɔmɔ bä go̱rɛ ɣöö bia yɛ lun ɣöö bi yɛn ŋa̱c kɛ ɣöö nɔmɔ mɛ ci tuɔɔk. So bia rɔ yi gaŋ gɔaa. But most important mi go̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ nɛ mɛ riɛk mɛ ba thu. Ɛ jɛn nan ciɛ mɛ la yɛ. Ala generation ti thin in tämɛ go̱r ɣöö kɛn ba kɛ ŋi̱eec. Ba kɛ ŋi̱eec, ba kɛ transform from White Army. Bika dee ni te lun ɣöö tɛɛr kɛ ni muth ɣöö kɛ ɣöö ba mec kɛ lɛ min tekɛ South Sudan bi kɛn ɛ thu. Kuɔ luäŋ kɔnɛ. So nɔmɔ jɛn nan in bi kɔn kulɛ gaŋ lɔŋ. Kɛ ɣöö mi wa na wä ŋi̱eec lun ɣöö dee yɛn wä Juba, dee yɛn wä Wau, dee yɛn wä any territory mi tekɛ South Sudan. Ɣöö tiakɛ ray la ɣöö dec bi ta̱a̱ South Sudan. Okay. La ni ɣöö nɛnɛ dee kɛ ŋi̱eec under current regime ka ɛ nɛk tëëkɛ regime dee mi ti kum mi government ni dee ben. No, ma under Salva Kiir nɛ riɛk dee jɛn dee na ŋi̱eec jɛ man derɛ wec protect. Ma ɛn tämɛ. Ma ɛn tämɛ, yani, ci na la ruac kɛ riɛk kɛnɛ Salva. Okay, South Sudan tɛkɛ umbrella ni ti ŋuan lɔŋ kä tɛkɛ coalition ni ti ŋuan. Kuɛ lar ɣöö cäŋ ni Union Forces of South Sudan under a Union Party. Ɛ lun ɣöö tɛkɛ luaŋ kɛ ɣöö derɛ White Army derɛ train kä South Sudan. Long as liɛŋ kɛ philosophy nan jäl kɛ na. Okay. So nɔmɔ ɛmɛ open coalition ni ŋuan kɛ. Min la dee wanɛ mɛ ɣän ɛ la ɣöö White Army. At this time cɛ ŋut kɛ ɣöö kɛn ni lun ɣöö ba ko̱r la tɛɛr kɛ kɛn ɛ kɛ ɣöö gaŋ kɛn ni ɣɔ̱kiɛn kiɛ gaŋ kɛn ni ɣöö lun ɣöö bi na ben kä kɛ ba kɛ ben na dhɔriɛn. Nɔmɔ cɛ lät kɛ ɣöö ya try so many time jɛn philosophy ɛ te na go̱r ɣöö lun ɣöö banɛ yɛ moc kɛ guut nɔmɔ kɛ ɣöö yɛ lät. Min lät ɣöö di ɣöö kɔn White Army mi lo̱k kɔn Riek Machar kiɛ lo̱k kɔn certain leader kiɛ lo̱k ɛ dhɔaar lar ji̱n. Mana yɛn leader kun te yɛ te nhɔk yɛn kɛ tɔ. Make sure ɣöö tekɛ capability ko ba yɛ train kɛn. Ba yi train ala dee, ba yi train kɛ mac nan yieth kɛ ji̱, ba yi train kɛ all gɛ amin diaal i̱ kɔn lun la tɛɛr kɛn ko̱r. Nɔmɔ bi wula dee mɛ lun ɣöö mɛ no̱o̱ŋ ni muth ɣöö bi ta̱a̱ South Sudan. And then lun ɣöö bia South Sudan bia kumɛ dee bia yɛ ka̱n. Kɛ kumɛ lun ɣöö ka̱n kɛ jɛ ni ɛn gabila kɛɛl mɛ yɛ rɔ organize. Min derɛ wuc kä rɔadɛ ɣöö di ɣöö cuɔrɛ la lɛl ɛ nɛmɛ kɔn lɛl nɛ yɛ kɛ gabila. Cäŋ ŋäc yɛn dɛ bä la kɛ gabila. Derɛ rɔ organize ɛ la gabila, but ɛ yɔɔ mi wiaa duɔ̱ɔ̱r wiaa yɛ wä la̱t. Bia yɛ lar ɣöö nɛmɛ lɛl kɔnɛ kɛ South Sudan, kɛ ciöt South Sudan. Nɔmɔ bia succeed thin alɔŋ. Kä bi yɛn ti ŋuan bi yɛn kɛ luäŋ kɛ länä. So ɛn mi nan in dee lar ɣöö di ɣöö ko̱rä ciɛ ko̱r a da̱a̱r kärɔadɛ bi ko̱rä ti ŋuan ben ko̱di. Ala system min lät kä South Sudan. Ɛ mi yɔalɛ dictatorship system mi a set up. Ala government a set up. Dictatorship ɛ ɣöö di ɣöö ɛ dictatorship ca ila nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ dee ɣɔw tekɛ election. Bɛ yɛ moc kɛ excuse ni bɛ wee lun ɣöö te ko̱r guamɛ, te buɔth guamɛ. Na yikɛ jiɛn wi̱c kɛ ŋut excuse ni ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö ca election ca bil lɛl. And then lun bia lat ɔ jɛ kua extend ba nyɔm wä years, ba nyɔm wä years. And then dictator mi wee wä liw. Ca dictator mi dɔŋ ca nyɔr yal kɛ ŋuan bɛ nyɔm wä nɔ nɔ nɔ. Ɛ can kidɛ system mi yikɛ nɔ ɛn ram mi mɔ mi tekɛ political opinion kiɛ go̱r ɔ bi wei bɛ ciɛc. Ca bi nhok bɛ te rɛy wei. Politician diaal jɛn guiy ruac kɛ raar ɛn tämɛ. Ɛn ni mänɛ journalist yɛ ta̱a̱ mɛ ji̱n journalist mɛ gɔaa. Mɛ no̱ŋ na information ni mɛ yi wä kä South Sudan ma ba yɛn. These are kɛ tɔ̱tɔ̱nɛ ŋu kɛ strategy nyin dictatorship kä ɣöö dictatorship bɛ kulɛ survive. Kɛ otherwise cɛ cia bi luäŋ kɛ ɣöö bɛ survive. Kɛ mɛ cia na involve. Ɛ jɛn in kui̱ lɛ guiy la ɣöö min bɔr kɔ di kɔn yɛ ɣän. Yani kua campaign kɛ ɣöö ɣän candidate kä South Sudan. Any election wi̱i̱ ben kɛ 2024. So I'm ready kɛ ɣöö lun ɣöö bä ran as a potential candidate, whether a Riek Machar, whether a Salva Kiir nɔ kuran nɔ, lun nɔ bä dhik ran. Okay, ci ku bɛ good point ko ci ku declare today wun ne nyɔk very official wun ne you are a candidate any election ma lat kɛ cäŋ lat kɛ next week, di rɔ di cu lat rɛc. Ɛn jɛn min. Yes. All right. Okay. Ji̱n chairman of UPSS and then movement du jani ci loc kɛ Juba kiɛ jani tiek ji̱ kɛɛl kä West. Well, movement, saban as cier mɔ yɛ lar ɔ movement ɔ. Movement ɛ mi di̱i̱t. Ala wä movement ko kɔn thil kɔ power kä South Sudan tämɛ kuakɔ lɔ buri bakɔ system bakɔ change. So we are in basically in South Sudan. Mi tekɛ ram mi tekɛ Midwest kiɛ tekɛ ram mi tekɛ West wanɛ mɛ kiɛ tekɛ Australia, yeah, my deputy right now cɛ tekɛ country. Tekɛ Australia. So the reason ti na ti politician a wä system jiɛ cɛ gɔaa kɛ kɔn. Okay, ala wä ji̱ni dɔ̱ŋ ti beth kä South Sudan guiy jɛ ti kɛ ɛ beth ku exist ala wä kä location kä Western Nuer, Central Nuer, Eastern Nuer. Do you think ti kɛ location mi ca ran yɔr kä mi general wä dee kɛp dɛr puɔn kɛp na ruac kɛ jɛ? Oh yes. Takɛ general ti ŋuan, lakin ɛ wä lun nɔ bi ran ruac kɛ jɛ mɔ mana lun nɔ mɔ security issue. Ko yi dee ruac kɛ general mɔ general Union Forces. Mi lun di wä ruac kɛ jɛ kä kɔn ala wä takɔ kä location tɔtɔ undisclosed. So yɛ kɛ most of my general. Ala wä kɛn yɛn wä kɛn yɛn part of the government, which mean general wä cieŋ ala rebel kɛ ji̱n bi rɔ cuŋ ala ji̱n presidential candidate. Kɛrɛ bol raar, but min lɛl nɛ jɛnɛn ko concept ma bä diɛ wee mɔni ji̱n bä kirɛ liŋ gɔaa. Okay, kɔn concept lɛl kɛ jɛnɛn. We are pushing two things. Ti la juɔy kɛ nɛ kumɛ mɔ dictatorship. Number one, kumɛ bia juɔy kɛ political force. Number two, bia juɔy ala wä kɛ arm. Two tɔ lät kä kɛɛl mi yia kɛɛl ba̱ny piny. Mana lun nɔ ci system yɛ bi lat. Mi lar kɔn tämɛ kɔn di. Ala wä one of the reason mi mɔ main political force mi dee dictatorship in te kä Juba derɛ woc. Ɛ wä di wä banɛ use ni tool, election tool. Ɛn wä election a lat kɛ. Election mi wa wä lat mi bi tuɔɔk thi̱n jɛnɛn. Mi wa wä lɛl election ɛ dhɔl lar ji̱n jakä ballot bɛ lat South Sudanese diaal. Ɛ män ni nɛy ti tekɛ mäc ko takɛ general te, they are on my back. Ɛn wä lun nɔ ba kuɔr kɛ South Sudan. Okay, general tekɛ mäc. Ɛn Salva kɛ Riek Machar tekɛ kɛ general kiɛn. Okay. Ɛŋä ji̱ South Sudan ɛ kɛ ku vote kɛ ŋä kɛn caap. Mi wi̱i̱ kɛ wee cikɛ vote kɛ dhɔl lar ji̱n. Ɛ Salva biɛ tok kä bɛ mac ɔ kiɛ Riek Machar guiy dee ŋɔ mac ɔ. Mana mi waŋ ɔ mac. This will be a reason kä ɣöö mä ram mi ɛn tämɛ issue ni ti lat kɔn kɛ ti tɛ nɛy ti kuec kɛ kɛn. Cakɛ ŋäc ni ɣöö system ŋu la riɛk kä South Sudan ɔ la wä na pär kɛ wee ananä. Okay, Doctor Dhɔl Ajiɛn, min a ji̱ Doctor Dhɔl Ajiɛn. A ji̱ thiec mɛ guɔth mɛ kɛ good interesting point that gɔn ci rɔ de reveal, kä ci rɔ de introduce kä Nuɛri kiɛ ji̱ South Sudan kɛ kiɛn Doctor Dhɔl Ajiɛn. Ko kɔn gua̱ti kɔn thin run kɔn kɛ kɔn idit. Sometimes duɔl gɔn a bä kɛ right direction mi bɛ na certify. Yeah. Ci jɛny kä social media kɛ gua̱ bɛ la cɔl i̱ yin chairman of UPSS. And then ci la di ku election support anytime mi ca rialikä election, which mean di should appear kɛ Juba, kɛ electoral committee. Yes. Tin la electoral college tin la ŋɔk lɛl. So mi yɛ ji̱n base du ti kɛ base kä South Sudan la, which mean nɛ ku cit kɛ cin mi kɛ raboli, they are not part of the government. Mi ca lar wu by election di schedule kɛ 2024. Okay, so dir wä kä Juba kɛ nhiam kiɛ dir wä ku nɛn ku gua̱a̱ ti kɛ location ni thin. Aiwa, ɛ sual mi gɔaa. Ala wä election tɛkɛ ŋuɔ̱t kä tɛkɛ policy. Ti la lat kɔ jɛ. Kɔn nɛy di kɔn in la candidate ni. Takɔ kɛ contribution rɛydɛ. Kɛ way nan in ba lät ni election. So that ba make sure wä jɛn thilɛ ram mi ba mac. Kä lun wä yani bi nɛy diaal bikɛ participate thin. Okay. So lun ɣöö ɣän mëë wä wakä South Sudan in amiten. Bä wä campaign kä Juba la kä Betolan, bä wä kä Bentiu, bä wä kä Makal, bä wä kä Barkazal, bä wä kä Wau, all across the state. Ɛ yɛ state mɛ a lɛl. Lun ɣöö bä my agenda kɛnɛ my vision bä wä lar ji̱ South Sudan. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r ni kuäär South Sudan ɛ lɛ ŋu kä ŋu derɛ kuany ŋä mɔ. So nɔmɔ lun ɣöö ɛmɛ bä wä lɛl. Mɛ wä election mɛ wanɛ wä make sure wä jɛn cɛ bi pass ɛ ca bi nyɔ extend nyɔ. Mi lun wä kɔn mɛ wanɛ yɛ wä extend nɛy di ya moc pursa ŋa cia Salva moc pursa. Cia Riek Machar moc pursa. So kɛn ɛn wä kuɛ lat ɛ lakin mɛ wanɛ yɛ wä make sure wä jɛn ca bi extend. A lat kɛ banɛ international community involved, ba regional involved, ba nɛy diaal ba kɛ involved. Nɔmɔ bɛ kɔn jakä ɣöö lun ɣöö bi election bɛ wä kɛ gua̱a̱dɛ. Okay. Kä nɛy diaal in term assessment ɛ lɛl kɛ 2022. Assessment ɛ lɛl. And all ni ji̱n bä, I think you know it from the social media wanɛ mɛ. And all in South Sudanese kɛn diaal kulu. Lun ɣöö cikɛ da tired kɛ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Kɛ SPLM diɛn bä. Cakɛ go̱o̱rä kɛ nɛn mɔ. So this one cɛ nɛy moc kɛ opportunity kä moc nɛy kɛ energy ko mi wä raan wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ ba yi kuany Junubin. So mi wa yi kuany bi ɛ jɛn change nɔ, ɛ jɛn change la gui ci change ben. Doctor Dhɔl Ajiɛn, look at this. Kɔn mi tuac kɔn social media cɛ bia jiök ba something mi bi na certify ko ba te ram bi support mi dee bi wut kɛ ji̱ dɔŋ jakä Juba kiɛ ɛn city kä South Sudan. Yes. Title is very important ko ji̱n Doctor Dhɔl Ajiɛn. So mi la di duɔr gano bi ji̱n bi ti kɛ reason mi gɔaa mi bi na convince. Correct. Ti kɛ la di contradiction kä tin la di ko ji̱n ɛ ji̱ rabol kɛn ku Juba kä ji̱n ku election ku support. Point kɛn peace deal kɛn sign kɛn Salva Kiir ku Riek kɛn Salva Kiir ci kɛ peace deal kɛn sign. Ɛ jɛn nu mi la Riek election bɛ ben ku la ya la de. A part of the government. Ji̱n, it seem to be you are not part of government. How did you campaign kä for your post kɛn wurɛ, point kɛn wurɛ? How did you campaign kɛ cäŋ ca election ca introduce ko ca schedule kɛ cäŋ mɛ bi cu guru bu campaign? Kä force du kɛn wurɛ kä kɛn peace deal kɛn sign ti outside as a rebel. Aŋu di naŋ election kä kɛn peace deal kɛn sign kɛ government? Yeah, you know, an election point of pany a part of peace deal min kuec kɛ na. Ɛn ɣöö ba election ni ba lɛl, lun ni ɣöö bɛ nɛy diaal ba kä cual wi̱c. Bɛ tekɛ ŋuɔ̱t mɛ ba gɔ̱r, mɛ lun ni ɣöö bi lar ɣöö ŋuɔ̱t ɛmɛ, bi ram mɛ mɔ rebel ji̱ opposition ni diaal, ɛn raan mɛ mɔ gat South Sudan, mɛ tekɛ, mɛ go̱r ɣöö lun ni ɣöö bɛ rɔ caw. Bɛ ben bɛ yik ben wi̱c. So kɔn nɛy diaal la opposition leader ta̱wä kɛ mi yɔalɛ white paper work mi cakɔ documented. So paper mɔ tha̱a̱ŋ kɔn tämɛ we are making coalition. Coalition ni. So tämɛ la di ni peace agreement, peace agreement ma duŋ Riek Machar kɛnɛ actually cual jɛ SPLM alone. Ko thil party ni ŋuan thil kɛ rɛydɛ. Coalition ma nɛ yɛ thin is not there. Cɛ tɛŋ ŋuan mɔ. So kɔn di kɔn election mi wa wä nhɔ SPLM kä ca nhɔ Junubin kɛ wä bɛ wä. Ba ŋuɔ̱t kɛ wä rialikä. And then lun ɣöö bi na wä wi̱c. Wä na wä wi̱c, you don't need ɣöö ji̱n bi peace sign kɛ Riek Machar kɛnɛ Kiir. Ciɛ logic nɔ. Kodi ko peace Riek Machar kɛnɛ Kiir. Ma mi yɔal position. Ɛ position bargaining kä ɣöö biɛ kamɛn, biɛ kamɛn ɛ lon ɔ ban lät kɛ cɛ thuɔ̱k. Nɔmɔ cɛ kɔn luäk kä cɛ jɛn ni wi̱i̱ in täämɛ te ko̱r a daar tɛk ko̱r. Lon ɔ ca yɔr kä kɛ bɛl. Okay, okay, that's a, ɛ yieth, ɛ ja yieth in täämɛ. Here is the point, here is the point. Ji̱n ɛn ni ci jiɛn kä ci wä kä Jubɛ la wä ca yɛ joc. Jɛl kɛ, mi dal jɛl kɛ lɛ riɛk kiɛ thuɔ̱k. Yes. Okay, and then mëë form kɛ SPLM-IO, which mean cu support nhɔk jɛ kuun ni Salva Kiir jɛ na nɛk kiɛ jɛn. Yes, correct. Okay. Ɛŋu la change mɛn di loc kä Jubɛ without the root cause ɛn joc ji̱? Ɛŋu nyuth ni support ɛrɛ ku kiɛ Nuɛri min ku convince min di thil, min ci thil bɛ kɛ gɔaa jɛ ki mɛ jɛ la lɛt kɛ wee ca joc yɛ. Ɛŋu ca change mɛn guic ji̱ di loc kä Jubɛ ba election ba lɛt under Salva Kiir? Change ca lat after ca joc, ca loc kä Jubɛ. After ca jiɛn kä Jubɛ, ca ta ca loc jɔk. What, wula change mɛn dɔ̱ŋ mɛ kuna mɛn ku convince in guic ji̱ Salva Kiir cɛ rɔɔdɛ change jɛ. Look here. Ala Salva Kiir ca lat ni ɣöö cɛ rɔ change. Mi lat dee gua̱a̱, mi lat dee ni ɣöö puɔ̱ny election. Jɛn ɛ cap kɛl mi bi Salva change. Nɔmɔ ɛ jɛn in lat dee wanɛ mɛ. Ala ɣöö ɛn election puɔ̱nydɛ ni ɣöö ba lat election. Ko yɛn kɛrɛ ɛ liŋ nɛ wänɛ ɣöö election ɛŋu mi dee ɛ change mi ni̱n di̱t rɛ no̱o̱ŋ. Kɛ research, based on research ni lɛl kɛ ti diaal ɛ lɛl puɔ̱ny election ni kärɔadɛ. Jɛn ɛ cap mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee Salva bɛ jak ɣöö bɛ woc kä kuäär. Mi wëë wä kään ɛ kän ɛ woc kä kuäär mi cɛ kään. And this is a kɛl mi go̱o̱r ɣöö bia liŋ gɔaa yɛn Nuɔrä. Election mi ya la today. Kä cak rɔɔrɛ ca wä thi̱n. Cɛ wä kään ɛ ɣöö nɛn ɛ lun ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛkɛ mi yut tuɔɔk thi̱n. For example, dɔ̱ŋ cɛ wä mac kiɛ yɛ wee yɛ lun ɛ ɣöö tɛkɛ kiɛ yɛ wä rik kiɛ yɛ a na kɔk thi̱n ya ŋulɛl. Min bi tuɔɔk jɛn ɛn ŋut ɛ bä jɛ yɛ. Ko jiɛn bi jiɛn ɛ jɛn ɛn. Number one, cɛ bia Nuɔrä bi wä complain ɔ kɔn ca kɔ nä Kiir kärɔadɛ nɔ. Ko election ɛ kuën a jakä aware. Mɛ ram man ni̱n tämɛ duëël ɛ kiɛ ram mi yieen ɣɔkɛ. Ko thil ɔ election thilɛ mi ŋäcɛ about South Sudan. One ca election ca nɛ allow yɛn ɛ wä wi̱c. Lun nɔ tin diaal yi tuɔɔ ca nan ca ŋulɛl la ɔ nakä na buɔth ya na juɔc raar ɛ wec. Tin diaal ila ti la ruak wäthna. Tin jakä kä ji̱ ɣöö ji̱n cuyi mi ti cuyi wanɔ mua ipi lɛl iŋu. Ba kä la cap. Okay, ba kä liŋ ɛ cap ɛ gɔaa kɛ lun nɔ kɛ wäthkiɛn. Mi wa kɔ liŋ ɛ cap mi wa raan wa yɔ mac ciɛ ta̱a̱ te kɛn cap ci kɔn yaŋ bo̱o̱d ɛ kɛn. Lun nɔ te Barkadhal thi̱n, te Equatoria ni thi̱n, te diɛn diaal kɛn ba mäc ka̱n ni kɛn. Okay, mac mi wa wä ka̱n ni kɛn nɛy rɔ diaal tɔ ciɛ Nuɔr ma lun nɔ Salva yɛ te thi̱n ni SPLM yɛ te thi̱n, I think so. Nɔmɔ ɛ kɛl cɛ bi yee duŋ Uganda, duŋ Uganda mi na ni wi̱i̱ nɛ thilɛ rebel ɛ nɛ wänɛ Uganda. Ala wä tɛr gar mi yɛn gul lar ŋä yan gul jiɔ rɛ wa kä mi la mac kɛ na Museveni. Cɛ gul jiɔ Museveni ɛ gol ci dee par kɛnɛ South Sudan. South Sudan tɛkɛ ti yɔl ɛ White Army, tɛkɛ ti yɔl ɛ Mathiaŋ Anyɔr, ɛ thiaŋ mac dhorɛ kiɛn. Plus cap ti kɔŋ. Ala wä mi wa wä liŋ ni jɛ gar ɛn thil pä cɛ election mac, ɔ election mac ɛ. Wa, kar kɛ ma lun ɔ riɛk ɛnɔ. Mi wëë mac wä ka̱n ɛn South Sudan kɛɛliw. Ci ko̱r cɛ bi la wä ya Nuɔrä ni. Ma bi la wä tɛr kɛ ni election, ram mi mac ni election. So which mean kuɛ yar wei. Lun ɔ ba juɔc raar ni cäŋ dee ram mar. So nɔmɔ ɛ jɛn jiɔ ji̱. Okay, all right. Right now, ban loc kɛ topic, I know ci kɔn branch out. Jɛn ɛ, min dee thiec jɛ. Min dee lar jɛn ɛ, cäŋ cäŋ lɛ thiec jɛ. Min dee alert jɛ, I think ŋäc jɛ. Bi ŋa̱c juɔc ji̱ raar Salva Kiir, ci kɛ ni area juɔc. La mi juɔc ji̱ raar, ca juɔc raar Salva Kiir, which mean, which thilɛ ŋuɔ̱t. Jɛn the same ŋuɔ̱t juɔc ji̱ raar, jɛn lɛt kɛ Salva Kiir, the so-called presidential decree, led under the system, actually, transitional constitution of South Sudan, which mean absolute power tëëkɛ Salva Kiir. Ɛ jɛn a gulɛ guicɛ, kuɛ di decree from county commissioner wänɛ kä tap. So tëëkɛ absolute power, which we don't tell a constitution. So opposition in one outside the country, in one kɛ rebel, they don't even want to listen to the language of election. Ku di, ku ti kɛn Salva Kiir believe, kä ca go̱r ku Salva Kiir Tëëkɛ gam mi dee nyuak kɛ jɛ kɛɛl. I hope guɛcɛ jɛ kɛ ji̱ ci Salva Kiir endorse mi ji̱n ni election mɔ ba fair under the absolute power of dictator Salva Kiir. And then guɛcɛ bi end up ce̱tkɛ ni diaal ci wä ji̱ mɛ dan ti la wä kɛ peace. Ram kɛl kɛ ruaadɛ kam ni Salva Kiir bɛ peace sign nɛ diɔk nɛ ŋuan nɛ dhieec. And then bia wä kɛɛli kɛɛli kɛɛli. So kɛ guɛcdä kɛ my observation guɛcdä ni jɛ wunɛ nɛ election cɛ dee bɛ happen under Salva Kiir. Why? Salva Kiir a dictator. Salva Kiir jɛ na nɛk dualɛ. Salva Kiir jɛ yio̱w kual dualɛ. Salva Kiir ŋi̱i̱c jɛ transitional constitution of South Sudan cɛ kam power mi di̱i̱t cɛ go̱r ba change. Jɛn kul guic jɛ pi̱th ya thany ni kam ni Riek Machar. Tëëk thilɛ mi ya change kä ŋuɔ̱t cɛ go̱r. Ala wä ŋuɔ̱t bal wä nɔŋ ni bi next 24 month, ca naŋ 24 month. So ala wä cɛ go̱r absolute power tëëk jɛ, and then cäŋ lat kɛ election tonight. Ɛ ram mi dee anɔn mɛ cia winner again. Ku thilɛ mi cɔal democracy power mi dee di jek under Salva Kiir, la democracy ben bɛ allow mi ca joc bɛ lar yes, ca ni guɔ ni ŋuɔt cɛ dee allow ku point de dictator. So we don't thilɛ ŋuɔt anyway. Dee lar wurɛ ni mɛ out of topic, but it's good ku ni di na cop thin. Ku sometime na branch out a little bit. So let can lo jɔk kɛ topic kɛ kui̱ kɛ ŋa̱ti. Kɛ kui̱ kɛ wee ca näk na. So right now, ɛŋa ku condemn kä ko̱r mɛ, the White Army tin ca attack kiɛ regime bi na attack? Kiɛ both? Basically ŋäc kɔn ɛ White Army kɛ nɛy ti gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Nɛy ti gaŋ rɔɔdiɛn kɛ gaŋ ni ɣɔɔkiɛn. Lun ram min dee kɔn ɛ condemn. Ɛ jɛ regime in bäk min lun bä na ba attack dhorɛ kiɛn. So nɔmɔ bia rɔ la te White Army take a right ko derɛ rɔ defend kɛ any kind of buɔm te jɛ mɔ. Nɔmɔ lun yani mɛ tekɛ mɛ dee kɔn a lar kɛ jɛn nan yɛ lar ji̱n wänɛ wä kɛn go̱r kɛn wä ba rɔ train. Bikɛ tekɛ yani base ni a kä moc kɛ skill mɛ gɔaa kɛ use of all the equipment ti kɔn ti lun la yuɔth kɛ ko̱rä. Tɔtɔ mi wa kɛ ŋa̱c kɛn, kɛn bikɛ bum. Ci kɛn bi la lɛl wä gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Bɛ tekɛ system ni ti lɛl kɛ te ko ni yɔt ni la guiy la luɔth kɛ lɔŋ mi yɔt ni guerrilla war. Ɛn guerrilla war ciɛ wä ji̱n bi ben. Lun ni wä believe ni wä ram nan bi attack. Ciɛ jɛ nɔ. Guerrilla war ɛ wä di wä ji̱n cu wäk mi wi̱i̱ ko̱r mi biɛ lar wä ko̱r mɛ kala lun ni wä bä thuŋ walɛ. Kɛ ta̱a̱ nan la guiy White Army la wa ko̱r lɛl. La riŋ kɛ Makal ba na juic kɛ kɛn dɛk nɛ kɛn. Bikɛ riŋ guiy mɛn ba dhɔr käp. Tɔ̱tɔ̱ ni conventional war ca kɛ päl cikɛ lät. Ko yɛn bia li̱w kɛ adɛt mi di̱i̱t. Bi ram mi dee wä ko̱r wä nan bɛ raan bɛ nɛn mi ŋut ti ŋuan. Ko̱r nan in lät mi a proof wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ guerrilla war. Guerrilla war ɛ jɛn ni a proof. Min lun nɔ min lät kä juuc system kä däk system. Ɛ bɛ lun nɔ bi yɛn ɛ bi käp. So nɔmɔ ɛ jɛn ni kuan lar wä nɛ kɔn go̱o̱r kɛ training mi di̱i̱t lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Ko bi kɛn ŋɔak ti kɔn in lun nɔ ti gaŋ rɔɔdiɛn ba use diɛn kulɛ ŋa̱c ɛ kɛn. So nɔmɔ jɛn ni nan canɛ bi la lan wä White Army, White Army. Ciekɛ yɛn nɛy ti kɔn tekä abroad. Yes. Ma la lun nɔ te yɛn luaŋ wä derɛ resources dee yɛn kɛ mobilize. Mi ya kä mobilize, ma na lun nɔ dee nɛ kɔn dee kɛ train. Wa kä train, bi kɛ rɔɔdiɛn moc kɛ structure. Bɛ tekɛ system mi lun nɔ ba lɛl rɔɔdiɛn mi ba ciɛc nɛ South Sudan. So nɔmɔ jɛn nan in min dee nyɔm a thi̱n. Duŋ pekɛ violent ti kɔn ɛ yi mɛnɛ tuɔɔk guäth mɛnɛ. Ya tɔtɔ ma lun nɔ they are there. Tekɛ a lot of things bä ni wänɛ mi nanɛ. Cɛ liŋ wa the commissioner of, I think, ŋänɛ ram kɛl kä Jɔŋlei, I think. Kuɛ yɛ mɛ ran diɛ wa ran Madiŋ Bor. Alaw Bor town. Chalwe is on the run. Kuɛ yɛ mɛ cɛ cup ɛn ko̱r Adar, I think is couple mile from Bor. So diɛ wä jɛ bɛ te näk, tekɛ something about mɛ bä kulɛ luɔnɛ kulɛ jɛ gɔaa ba den wä ba. Yani ɛn puɔ̱ny commissioner mi tekɛ dirɛ Chalwe is on the run now. Ko lunɔ ca rɔ duay mac bä rɛy Bor. Mɛ part of this war kɛ different war mi broke out rɛy Bor bä. Mɔmɔ bä kɛ kɛn ti kɔn in tuɔɔk. So te ko̱r ti ŋuan tekɛ thi̱n nɔnɔ go̱o̱r ɣöö bia jɛ ŋa̱c. Nɔmɔ la latdɛ lɔŋ kä social media. Lakin the most important bottom line is this. Ɣöö di ji̱n mi ki̱ni rɔ ŋi̱eec, ki̱ni rɔ train, ki̱ni rɔ organize. Luɔ̱n ni ɣöö ji̱n bi luäŋ ni ɣöö bi la gaŋ rɔɔdu kɛnɛ ɣɔɔku. Thilɛ mi bi luäŋ kɛ län, thilɛ mi kɛlɛ mi bi ɣelu. Nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ kɛl nani go̱o̱rɛ bɛ rɛ ɛ lon ɔ bɛ la̱r yɛ. Mi go̱o̱rɛ ɣöö bi mi kɛlɛ South Sudan bi ɛ ɣelu ɛ. Bi rɔ dhil train. Bi rɔ train ala askiri. Jiec mi go̱o̱r ɣöö bi mec kälɛ bɛ ɣelu kɛ buɔ̱m ay. Bi ɛ yu ŋa̱c ɛnɔ kä mec kälɛ nan thuk ŋuɔ̱n dee lunɔ bi wä ko̱o̱r mi ŋäc ɛn län bi ɛ thuk. That's it. Ɛ jɛn wec in wɛn kɛ nɛ ko̱o̱r ɛnɔ. Tɛɛri mi ŋäc yi ala wä kä cia yi train. Nɔmɔ ci na bil wee ya ŋa̱r na ɛ cap ya ŋu lɛl ŋu all this. So tɔtɔ lunɔ jɛn nani dee nyɔmɛ rɛw dɛm nɔŋdiɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ election. Kuanɛ yɛ support garɛ, canɛ support ni Salva Kiir. Kɔn kuanɛ support ni ɣöö election a latkɛ on time. Mi wee yɛ wä mac kiɛ cɛ yɛ mac, mi wee mi känɛ mac bi ratdädiɛn pass. Ci bi pass ni Salva Kiir. Kä mi wee yɛ wä mac ɛ lun ɣöö ram ɔ cɛ pass lun ɣöö bɛ mac. Lun ɣöö ɛn wen ɛmɔ bi ko̱r mi di̱i̱t mi mɔ ciɛny bɛ ben. Ɛ lun ɣöö time nan dee yɛn lɛ wä jiäk yɛ time la guiy mɔ ëë dee wä juuc ni Salva. Kä dɔ̱ŋ it will take you maybe 10, 20 years. But election mi wa wä lɛl next year is only 1 year kɛ la ba Salva juuc. Kinɛ guiy. Lun ɣöö ko̱ nɛy rɔ diaal kulu cakɔ mobilize kɔ kɔn. Ɛ election ɛ part of mobilization. Gäräŋ mëëdan yɛn a jiö nɛnɛ lun ɣöö kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ lap juuc. Number one. Election a part of mobilization to support Salva Kiir, ku ram bi win again. A part of mobilization kä shab. To support Salva Kiir. Support, no, no, no. A mobilization kä shab ko ba issue ne kiɛn. Ram bi win, ram bi win Salva Kiir ŋi̱i̱c jɔ 90%, 99% bi win point. No, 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 no. Mobilization to support Salva Kiir. Ji̱ lar ma wara. Mëë yiëë na kɛ 1993. Ala ko̱r SPLA dan. Ala Gäräŋ ŋäcɛ jɛ wä nɛnɛ jɛn, ala ji̱ South Sudan kuec kɛ mi nan tɛɛr kɛ kɛn. So the first thing ɛ dan ɛ kɔn lɛl. Cɛ na kan nɛy diaal ɛ kɔn mi thuɔk kɛ secondary school kɛ ti kɛ university kɛ whatever, you drop out. Bɛ yi kan ala wä bɛ ruac kɛ wi̱i̱ ti kɔŋ bɛ yi naŋ ba yi wä train. Jɛn ɛ naŋ na kä Kubia. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ naŋ kä Egypt. A tha̱a̱ŋkiɛn ɛ a train wi̱i̱ ti kɔŋ East Africa. Nɛy ɛ tɔ̱ mëë yɛ wä ŋa̱c a train. Cuɛ kä wä nyɔɔn naŋ kä mi yɔal ɛ cadet. Ɛn cadet mëë i̱ ku naŋ thi̱n. Bi ku lɔ wä bɛ raar ko̱ ji̱n ya i̱ train ni thɔŋɔ for mobilization. Puɔ̱nydu mi wa i̱ train naŋ ji̱ kä Kubia naŋ ji̱ ni ala wi̱c jiök ni ji̱ wec inan in la kuran inform kɛ jɛ jɛnɛn. Ba i̱ ŋi̱i̱c kɛ issue ni kɛ wec in bi wä present kɛ kɛ nhiam na. Okay. So kɛ nɛy diaal kɔn commander kiɛn kɔn nath nyuɔn ba̱ny ni nath ŋa̱n kɛn ɛ kula liŋ ruac kɛ na cuɔth kɛ wäth na kɛn. Kɛ ɣöö lun ɔ min tɛɛr ni min ɛ cäŋ ɛ kac ba wä guiy na yɛrɛ thuɔ̱k. Nɔnɔ cual jɛ mobilization thil jɛ kä kɔn in tämɛ. Kun a rɔ̱diɛn la yuth ɛ a kɔn nä ɛ kɔn nuɔrɛ a kɔn ɛ ciɛ nɔmɔ dee na kulɛ. Ni ɛn jɛn mi wee wut thuɔ̱ɔ̱n dee na ni la wä bɛ wä riŋ jɔk bɛ wä luaadɛ ma fic thil mɛ a lɛl. So gua̱n ɣöö na ba kɛ train bɛ tekɛ nɛy te ba train te ba wäth na wä cuɔth kɛn piny. Kɛn dhubatkiɛn diaal kɛn kɔn White Army kɛn diaal kulu ciɛ kɛn tɛmɛ a wä lɛl kɛn. Dee kä moc kɛ contract kɛ wi̱i̱ ti kɔŋ dee kɛ naŋ thi̱n. Min kin dee nɛy te kuɔr nɛy te kurɛ wä kut diɔk dee kɛ la naŋ kɛ bɛlɛ dee kɛ train dee kɛ loc wi̱i̱. Ala wä min dee wä ŋi̱i̱c kɛ dee kɛ ŋi̱i̱c kɛ philosophy kä wä yɛn issue ni wec ti kɔn in lo̱k kɛ rɛy wec. Issue ni diaal ɛ näk nuɔrɛ. La ni jɛ dee ŋi̱i̱c under Salva Kiir ka new system mi Salva Kiir. No, new system ni ruac thin la dee new system, my new system. Kä wä mɛ lunɔ system mɛ cia ɛnɔ yɛn ji̱ White Army min kualɛ lar kɛ. Okay. Ko leader kiɛn diaal kulu ma dee kɛ train. Dee kɛ ben ko dee kɛ bɛ organize dee kɛ train cikɛ dee lɛ ŋur ala White Army. Bikɛ ben ala wä bikɛ ben kä system ba kä train ala wä bikɛ a jiec mi lunɔ thun riɛk duŋ South Sudan. Kɛn mi kul lat is not a problem ɛ ɣöö yɛn wärɛ lakin mi kul lat dɔ, mi kul lat dɔ. Nɛmɔ ɛ ca dee nɛmɔ ciɛ mi dee lat tamɛ min dee kɔn lat kɛ nhiam min dee lat kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bikɛ ben kɛ jak min dee lat kɛ nhiam bi nɛmɔ kulɛ ben. Dee kɔn woc ni Salva Kiir kor. Election cɔl mɔ thilɛ gua̱a̱th kɛ my opinion kɛ my view guɛ jɛ mɛ. Election kä South Sudan under Salva Kiir ɛ pipe dream cɛ ba happen. Mɛ kur lat dɔ di na train gua̱a̱th kɛ dee kɛ ŋiɛc dee kɛ national army ti gɔw ti ŋäcni national issue. Ɛn ɛmɔ libra min ba lat kɛ nhiam how to remove the regime. Ba kɔn jiɔni bad system mi cɛ kulɛ jiɛn, bi kul lat ɔ bi kulɛ tuɔɔk kɛ bi new system bɛ tekɛ new development ti wee kul lat bi kulɛ pɛn thin kɛ nhiam. Bi na kɔn nyieny kɛ juɔc kɛ ni regime first. So cakɛ rɛ ca rɛ wä derɛ kɛɛl ba kɔn jieny juuc nɛ la jieny juuc nɛ Salva kɛ ko̱r ɛ White Army. Well, cikɛ White Army la a gɛn Salva Kiir kɛ rɔadɛ. Kiɛ regime Salva Kiir. Kual la kual la jiɔ ji̱n ala wä ma guro bi na jiɔ ko̱r na ka kua train. Well, la rebel ni ciaŋ rebel la ka train kɛ rebel minded ci ca train la national army. No, no, no. Ka jɛn ni White Army ma ka train kɛ nɛ. No, White Army ka rebel minded. So lu no guro ba ka train. Kɛ rebel minded. Ala wä mi tɛr kɛn ko tɛr kɛn ko rɔ, which mean then tɛr kɛ problem. They fit to be rebel already. Kɛ rebel area. Ci kɛ rebel mind diɛn mɛ lɛt kɛn rebel minded. So lɛ mi diɛn go̱r kɛn. So mɛ nyuun kɛ jɛn ɛ leadership kɛ ram ku tɛr ko mɛ dan tɛ ko tɛr ko ba regime ba joc. Tɛr kor ko bɛ na loc kɛ Salva Kiir. That's why ci na dysfunction, which mean ti na kɛ la de up and down. Ala Nuɛr mɛ rɔc kɔn kɛ rɔ dan. So ko mɛ ti Riek Machar thin la chairman of the movement. And then cɛ lɛt ko bɛ kor ba tɛr the White Army kiɛ ni deni kɔn dial ti wi̱diɛn ko ba regime ba joc. For instance, mɛ kɛn yɛn cop Malakal ca käp, ca Bentiu käp, ca Boton ca käp. Ɛ kɛn cɔl SPLM-IO kɛ Riek Machar kɛn bɛ leadership. Ku go̱o̱r di general te tɛr kor one way. Ca yu nhɔk White Army. National Army di defect dial ca yu nhɔk ni jɛ. So ci kor cu wä cɛ wä gɔaa. As soon ci Riek Machar cop. No, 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 no. Asma. Liŋ, liŋ, liŋ. Mëë cia cop kɛ Riek Machar kɛɛl kɛ juɔc ji̱ kɛɛl kɛ Riek Machar. Mëë cia cop. And then mëë cia ben yath piny. Ɛ ɣöö ba rebel minded, am go̱o̱r ba regime change, ca push out. Jɛn ɛ kualɛ push ni ka dee kɛnɛ taŋ geny gat kɔn diaal, kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn puɔ̱ny ko̱r kɛ ɣöö ba regime ba joc. So kɛn White Army, they are fit in to be rebel minded already. The lack of leadership, jɛn ɛ kuk lɛ lath kä position mi dɔ̱ŋ ci kɛn kɔn luɔ̱ŋ kɔa. So leadership ɛ key mi tɛl kɔn. Well, you know, ala nɔmɔ bä, ala confusion kä Nuɔri ti kɔn tin guɛ jɛ yɛ daa thuɔ. What confusion? Ala Bor town kɛnɛ Bentiu kɛ Malakal. Cikɛ käp White Army. To be honest. Kodi ko ŋuath dial tɔ, ta̱thi̱n operation dial tɔ. Bor mëë bäk nɛy, jek nɛy tɛkɛ 2 day. Ca käp already ɛ Gadet. Gadet ɛ jiec mi musalla mɛ a ŋi̱i̱c. Gadet ni, hold on, hold on. Ciɛ White Army. Hold on. Ciɛ White Army kɛ nɛy te ca ŋi̱i̱c. Ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ dec nä. Mëë ci nɛy ben ko̱r number inɛn ɛ kɔn. Ko̱r number 1 ɛn jɛn ɛ lun ɔ jɛn ko̱r number inɛn ɛ kɔn. Mëë ca wä kui̱ Malakal, Malakal tɛrɛ dec. Kɛn White Army kɛn kɛ ti yɔalɛ back up all the time. Kuakɛ use actually along. Ko mi ci ko̱r lɛ dec ni ti kɔn yi kulɛ cuuc. Bi kulɛ ben la bi kulɛ nɔmɔ cɛ lät. Ko kɛn wakɛ mëë cikɛ rom kɛ kɔ. Mëë kɛn rom kɛ kɔ ba kä Juba kualɛ ben Bor. Ma ca kɛ jiɔ yɛn luɔc jɔw. Ci nɛ yɛ lar kɛ. O kɛ lu jɔw kodi ko White Army. Ɛn guam bäk nɛ thi̱n tɛkɛ dɛ bap ni juɔc kɛ na tɛkɛ mec ri dit tɛkɛ ŋu tɛkɛ helicopter te bok kɛ nhial. So nɔmɔ lun ɔ la jiɔ kɛ yɛn cuɔrɛ kodi ko kakɛ ŋiɛc. White Army go̱o̱r ɔ ba train gaibol. So ji̱n mä ji̱n ram mi go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi White Army lun ɔ bɛ tek. Ɛ kiɛ bɛ te mi dee lɛl kä South Sudan. Ku focus ku advocate kä ɣöö nɛnɛ ji̱n White Army ka ŋi̱i̱kɛ ku mobilize ni resources. Ku mobilize resources. Ci kɔn go̱r ŋaŋ nɔm. White Army thilɛ ŋi̱i̱c mi go̱r kɛnɛ. Mi yɛr an kä social media liŋɛ liŋɛ. Mi yɛr an kä social media. Thilɛ ŋi̱i̱c mi go̱r kɛnɛ. Kä United States wanɛ mɛ diri yuri 3 million diri kä raise in tämɛ. Kä Australia dee te yuri 3 million. Yuri 3 million, yuri 3 million nɔmɔ ni Canada. Lunɔ kɛ yio̱w tɔ mi wia 100 kiɛ 10 million mi wia kɔ raise. Mana lunɔ cia train. Bi yɛn nɛy da̱ŋ di train, bi yɛn almost 50 to 60,000. Dhɔl a jɛn ti thi̱n mëë dan ti kɔn thi̱n diɛw jɛn ni kɛn ilat mi ce̱tkɛ nɔ ko ti kɔn ko̱r ji̱ rabol. Ciɛ lat mëë dan mi ce̱t nɔ ciɛ lat mëë dan kɛ ba ŋuak raise. Mi la duɔɔr wä nhial like that ba duɔɔr ba yio̱w raise. Mi tiɛn kɛ fit leader mi lɛn ni puɔ̱ny ko̱r. And then ba yio̱w ba raise. Yio̱w ca raise bä ŋi̱i̱c kä United States kä chapter diaal. Right now, Nuer community. So anyway, ci jɛn lat kɔn mɛ. So nɔmɔ kɛn di kɔn in tin ɛn kɔ focus ko White Army guro ba kä train la dec nä. Topic dan jɛ thuɔk. So jɛ kɔn thuɔk. Dee lar wä ci lɔcdä tɛth ko ci ben kä show tonight. Ɛni bi moc kɛ final statement ku ne ci ben gua̱th bä ko bä tɔc bä ko ca wä. Ya, correct. Ya, ɛla wä yani topic fighting mi yieth kä Adar. So ɛla ko̱r Adar nanɛ. Ya, White Army min dee lar yɛ wä di wä yɛn. Gaŋ rɔɔdun kä gaŋ ɣɔɔkun kuɛ rɔ defend. Kodi ko ko̱rä ŋut kɛ ko̱rä tɔ ŋuan ɛlɔ̱ŋ ka benɛ. Ko̱rä tɔ ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Ɛ can kidɛ ɛ jɛn in lar ni ɣöö kam lɛr in ka regime nan tekɛ Juba kan woc. Lun ɣöö kä go̱o̱r yɛ ɣöö nɛnɛ lun ɣöö ko̱rä tɔ cia bi la juɔc kɛ ni dɔɔrä cia. Kiɛ ba juɔc wi̱i̱ ni te kɔŋ bia dhɔr päl. Go̱o̱r ɣöö yɛn carɛ kɛ ɣöö lun ɣöö dee yɛ rɔɔdun ŋi̱eec. Ɛ la dec mi lun ɣöö mi dee tekä South Sudan mi dee rɛ cɔl bä ɛ kum. Nɔmɔ ɛ jɛn my message mi go̱o̱rä bä ba̱ny piny Garbol. Kɛ ɣöö bä ɣɔw bä ca wäär ɣän go̱o̱r ɣöö bä wä tɔɔy. System mi nani tekä South Sudan ɛ dictatorship ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Thil ram mi kui̱cɛ. Kɛ ɣöö ɛ dictatorship. Mana jɛn go̱o̱rä ɣöö, go̱o̱rä lat mi di̱i̱t, go̱o̱rä wɛy mi ti ŋuan cap ti ŋuan ti dee woc jɛ. Lun ɣöö election ɛ kɛl mi la woc kɛnɛ system. Ci tekɛ network issue. Mi la kuɔk kɛnɛ election thin ɣöö election a lɛl kɛ on time. Ciɛ yan ɛ tekɛ election nɛ wal. Lun nɔ te mɛn ɛ tekɛ election lun nɔ mi cɛ wä da̱k jiäk. Dee te nɛy ti ŋuan ti lun nɔ dee aware about situation in tekɛ South Sudan. Ko kual rɔm ni thin ni thil ɔ election mɛ ni tuk ɛ tuɔk ni wei. Manɔ mɔ ala wä gäi nɛy diaal jɛn in wi̱i̱ riŋ nɛy diaal tämɛ South Sudan relation dɛ kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔŋ ya päl. Thilɛ wei mi kur relate kɛ jɛ yan muɔrɔn tämɛ Western country in diaal kul yik jiɛn. Ci wut do̱th ni ɛn dhɔr nan ni nɛy ti kɔn tekɛ mä yek, maybe they are trying something with Russia kiɛ China. Ti kɔn kɔakɛ ni equipment ɛ kiɛn. So nɔmɔ ɛ kɛl bä mi lun ɔ mi denɛ car thin ko mi can rɔ ŋi̱eec gɔaa. Ma da lun ɔ denɛ election denɛ push denɛ tekɛ sot. Mi lat ɔ nɛnɛ lazim ɛ election kä South Sudan a work. Mi lat ɔ lun ɔ system dictatorship mɔnɛ ba ik woc kɛ election kiɛ kɛ ko̱r. Kärɛ wä tɔ lät kä kɛn. So lun ɔ jɛn nan in dee thuɔɔk wanɛ mɔ. Thank you very much. Yeah, cɛ gɔaa. Thank you. Dhɔl Arjun. Yeah, thank you. Thank you very much. Yɛn ɛ diaal tɔni ci lɔc na tɛth kɛ ɣöö cia ben. Dhɔl Arjun, thank you. Bi rɔ remove. Thank you very much. So, ɛ jɛn ɔ tam kɛ opinion dɛ, ŋic kɔn Dhɔl Arjun ci new la ruacɛ kɛ mɛn la wee jak jak, ci la ruacɛ kɛ gik. Doctor Dhɔl Arjun. So, ŋic kɔn wurɛ nɛ, thilɛ election mi dee mi happen kä South Sudan under the present time of dictator Salva Kiir kɛnɛ nɛɛkɛ. So election la ja ŋa̱th kɛ under system mi gɔaa mi tekɛ government. So South Sudan thilɛ government mi dee election dee conduct. So South Sudan thilɛ president mi dee election rialikä. So system under Salva Kiir ca dee believe ku ci ram mi dee election allow wec ko bi te kor, no̱o̱ŋ jɛn ku look system mi dee tekɛ democracy kä South Sudan, jɛn ɛ no̱o̱ŋ kor ku cɛ guac kɛnɛ ko liŋ ni kɛ within SPLM political party at the time before the event of 2013. So ɛn ɛ wä under Salva Kiir ko bi election ba continue as a pipe dream cɛ ba happen like that. Dara ram mi go̱o̱r lo jɔk dara bɛ election bɛ support ba ci wic ko lat mi gɔaa kɛnɛ la yɛr kɛ piny regime ko luɔnyɛ jɔk, you doing good. So such thing bɛ tekɛ election kä South Sudan. I don't think that happen like that. So cɛ bi tuɔɔk. So ci lɔcdä tɛth yɛn ɛ diaal guic tɔni ku rɛ nɛ thradin bä nyɔk nɔni ku ca wɛr guath mɛ. Mɛ latdä, ko̱r ci tuɔɔk ko̱r a da̱a̱r ka Upper Nile. Ku nɛ wec mi tëëkɛ ko̱r, there is no peace. Thilɛ mal. Wec mi tëëkɛ mal ci na yiethin. Wec mi tëëkɛ ko̱r, thilɛ mal. And then cɛ go̱r ba ti ci rɔ let, ti ci rɔ den mat, cakɛ dee lat. Mi lat jɛ ti wec tëëkɛ mal kä yieth na ni ciaŋ a ci liŋ ca ŋaŋ nɛ kɛn wec na yieth gua̱th mɛ. This is the indication that thilɛ mal dee wec. So mal mi lar jɛ ti mal thin ɣöö ci na yieth, mi yieth nath ca dee lar ti mal thin kä yieth nath. Mi ci na yieth ba ku lar ci mal ben kɛ ci na yieth. So wecdan, thilɛ mal mi ben thin at all under Salva Kiir kɛnɛ la̱a̱t kɛ. Thilɛ mal bä ben ko kɛn i̱ tini. Go̱r kɛn go̱r min bikɛ luɔ̱ŋ ɣöö bakɛ juɔr ko̱r kɛ jɛn bä tuɔɔk. Kɛn kɛ na puɔt ɣöö kɛn nɛ kiɛn ko̱r liŋni kɛ tëë ci ben kä buc kɛ ɣöö nɛ lo̱k kɛn Salva Kiir. It's all about objective diɛn ɣöö bi raan puɔth ti ci nɛ bɛ gɛny bɛ. It's not about ko̱r nɛ bi raan ko̱r tɛr. It's all about bi raan puɔth ti ci nɛ bɛ gɛny bɛ. So kɛ riw diɛn diaal 90% cikɛ lät kiɛn jek cikɛ loc kä Jubɛ. They just keep silent. Ku ci kɛn mɛn go̱o̱r kɛn ɛ jek. So mi yieth na ti ram kɛ subject mɛn tɛrɛ kɛ la objective goal. Ti ni ram kɛ objective de group, a lot of group ti kɛ objective diɛn kɛn White Army kɛn idial go̱o̱r ko ba regime joc ra objective diɛn kɛl ko bi na yieth ba regime ba joc. Nɛy tëë ca lät kiɛn lose before the event of 2013, kɛ nɛy tëë ci ko̱r mi support ku Salva Kiir ram mi jiɛk kodi ku thili lat bi rebel against Salva Kiir. And then bi lat again. And then bi lat government is government dia thin. So jɛn politics kä South Sudan. Ala mi thili lat bi rebel. Mi ci lat jiɛk bi wee government is working. Ku ti kɛ pay job. Ti kɛ yio̱w jiɛ jiɛ, ti kɛ kuan kä table. So di lar thilɛ government di kä ci yio̱w ci kɛ jek. So a jɛn kɛl lat kɛ kɔn, jɛn confusion te kɔn, mi ruac kɔn kɔn wee rɛy cɛk. Kɛ ni lät kiɛn jek, jek yio̱w kɛ ti kɛ lar money. And then there is no way mi dee kɛn lar Salva Kiir wun mi jiɛ kɛ riɛk. Bi kɛn dee lar there is a government, government is there. Ku mi ci ruac ba ji̱ woc lätdu. But ŋäc kɔn in reality, thilɛ government kä South Sudan at all. No government. Kɛ puɔ̱ny thukä thilɛ government. Ku government ca bä government kɛ thok nath. Kɛ riet to go ku bi ruac. Bi ŋuak lat kɛ riet. Bikɛ yu jɔc thok ciɛ gɔwkɛ ciɛ jɛn go̱o̱rkɛ. Go̱o̱rkɛ ni evident in lɛt wanɛ kä Upper Nile State, wanɛ kä Jonglei State, wanɛ kä any state across the country. Tëëkɛ ko̱ri yieth na thi̱n ka thilɛ ko̱ri. Jɛ naath kä ca̱ri kɛ wäär, kä ca̱ri kɛ wäär ki kɛnɛ cäŋ däär ka yɛn a jäl. Yieth na kä ro̱o̱diɛn ka yɛn a yieth kä ro̱o̱diɛn. Li̱w na kɛ buɔth kä Jubɛ kiɛ ci na li̱w kɛ buɔth kä Jubɛ kiɛ any city kä South Sudan. Cieŋ nɛ kɔn kä UNMISS ka ci kɛn cieŋ UNMISS. Ji̱ South Sudan in wan ka kɛ refugee kä neighboring country ka ci kɛ refugee kä neighboring country. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ci kɛ thiec kä ŋi̱i̱c jɛ kɛ thuɔ̱k ci kɛ wat mi ti kɛ refugee camp. How do you lar thi mal jathin? How do you lar mal jathin? Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ indication that thilɛ mal. Ku raan mi jɛ puɔt dee wecdɛ cɛ wecdɛ diɛn cɛ ciɛn bany piny. Ɛ ɣöö thilɛ mal. So wecdan cɛ bi tekɛ mal mi ŋot Salva Kiir thi̱n kɛnɛ la̱a̱t kɛ. South Sudan bi tekɛ mal mi Salva Kiir jiɛn. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bi nɛy cäŋ ci 100% system mi gɔaa. Bɛ relate kɛ system mi gɔaa. Cɛ bi relate kɛ system Salva Kiir. Ku system Salva Kiir kɛnɛ la̱a̱t dɛ a system of tribalism, cɛ lat mɛndan, a system of corruption, a system of division, a system of hatred, a system of insecurity. Cikɛ dee cɛn a lɔŋ kuën wan kɛ lɔŋ tin ŋäci. Because jɛn the definition of Salva Kiir system. Ni lat an rot in kä cakɛ dee mi lar lät kɛ naath kä. Mi yieth naath mi na jiɛn the same ni ni kual guic kɛ nac nɔ lami. Bikɛ jiɛn bikɛ ni kɛn wä duay may ti civilian ni ti kɛ jɛn kɛ part of the country bikɛ nɔ duay may yieth kɛ kɛ. Deri mi lar kɛ thok du thok ja mal ja thin. Deri lar ja government. Ka thuɔk guani jɛn kä kac. Kac thilɛ guath guani thuɔk. Ko mi din thuɔk bi rik bi kuɛ. Mi din kac bi rik bi ŋuan. Human being tämɛ kɛ brain ni gatdu. Cia wä kɛɛl cɛn ciek dee lar ko nyɛ daadɔ diɛn wi̱i̱ kuɛn itek brain dɔ diɛn. Gatdu kulɛ dap nyar wala gatdu tin caar kɛnɛ cik kɛnɛ caari. Tämɛ kɛ brain dɛ min ci nature cak jɛ. Min la nööŋ gua kɛɛl ko wi̱c gua a ɣöö min ca decide. Ca nhɔk nɛ diaal bi na lɛt kɛ jɛ kä ca bi change. Ba dhil guɔ̱ɔ̱r kɛ wee ca nhɔk kɛ jɛ mun nɛ diaal. Ɛn wi̱c mi thil ko̱r ɣöö tëëkɛ government. Why tëëkɛ government? Ɣöö kɛn la̱a̱t in lɛt kä government lɛt kä kui̱ nath lɛt kɛn la̱tdiɛn. Ɛn before ba yɛ kɔn pay bi lat bi lat. Job description in ci sign before kɛn lat ni tok. Ci agree kɛ the term of condition kä department in ci apply thin. Bikɛ dhil guɔ̱ɔ̱r kɛ ci sign. Mɛ la ran a wä yi gua̱a̱ lat. Wu kin min ci sign kiɛ latdu. Job du kɛn i̱ follow cukɛ wee dɔ̱diɛn. Ba ji̱ fire. Wi̱c dan mɛ kɛ nɛy diaal tekɛ tap ci mɛ lar kɛ nhiam cikɛ nɛy di lɛ kɛ kui̱ nath. Thilɛ mi gɔaa mi go̱o̱r kɛn, go̱o̱r kɛn mi jiääk. Raan mi lɛ ti kɛ go̱o̱r ɔ dukä go̱o̱r mi jiääk. Ku nɛy ku kɛn ti kɛn bi guic ni mɔ la mi gɔaa bi na nyieny ba yi näk kɛn ba nɛy ki ba ko̱r ba nɛy kɛn ba ka tɛk. Ɛ go̱o̱r ji̱n lɛ ni mi jiääk lɛ ni rɔ dukä. Kɔn diaal ti kɔn kɛ brain nɛy diaal fɛl kɛ. Mi lɛ ti cuäär kä ku dɔŋ lɛ ti kɛ kui̱ nath kɛ lat ni kac. La jɔc rɛy jalu ku la ti paw paw. Ca thiek kɛ naath. Di luaac a jɛn ci kɔn thiäŋ kɔn ci South Sudan. Di luaac kɛ bä tekɛ ti nyi ŋuan. Ciaŋ wuɔth ci kɔn bi jɛ guɔm ca bi na te through education, which mean ci rɔ di educate to be selfish. Ku bi guru department ci gɔrɔ bi demand yio̱w ti ŋuan ba pay ji̱. Puɔ̱ny lat bi kulɔ lat ci lɔ lat bi guru bi expect ni lat money kä department ko ci gɔrɔ. Ku ba i̱ pay yio̱w ŋuan ci gɔ̱a̱r mi guur ji̱ lat sometime de i̱ pay yio̱w tɔt kä jɛn lo department. Kun budget ti rɔŋ de yio̱w de reduce ca di kami yio̱w di ŋuan i̱ pay kɛ ni ji̱ kä lat ci bi lat. De i̱ pay ku lat mi di̱i̱t ni mi yio̱w ku li ŋuan mi kui̱ ti lat di kä your department. Your job description cakɛ lɛl limit bi yio̱w ku bikɛ kuɛ di lɛ kɛ part time sometime. Nɛy ti nyi ŋuan tin jiɛn kä West gua̱a̱th mɛ ji̱ South Sudan kɛ nɛy diaal tekɛ South Sudan ti rɔ mat kɛɛl. Ba department tekɛ lat money ba kɛ create kɛ ji̱n cä gɔ̱a̱r ta̱a̱ kɛn mɛ. Really? Wa ji̱ pɛy kɛ ci gɔ̱a̱r ka pɛy ji̱ kɛ nɛ lät in lat. Kumi ci gɔ̱a̱r bi dhil tɛk experience kɛ mɛ lät di. Bi dhil lat. Mi ji̱n doctor bi na dhil treat. Mi ji̱n politician, lawmaker, and then bi dhil lɛt kɛ kui̱ nɛn bi ku represent. That's the government go̱r kɔn. How about time go̱r ni ciaŋ i̱ tëëkɛ mi gɔaa mi dee ben under Salva Kiir kɛnɛ laat kɛ? No. Nɛy diaal kɔn ti loc jɔk kɛn diaal kɛ nɛy ti go̱r kɛ ni yio̱w. Lät kɛn kɛ kui̱diɛn kärɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca kuany kɛ tet. So kɔn go̱r kɔn absolute change kä South Sudan. Ci kɔn go̱r ni fake system, go̱r kɔn real system kɛ kɔn real. Yɛn go̱r kɔn government by the people. Ŋuɔ̱t mi ba decide people ba gɔ̱r ba kuɛn. Kɛ ɣöö ca kuɛn ŋa̱c ni ŋuɔ̱n. Ram kui̱ kuɛn ba la̱r jɛ ca la̱r guɔ̱ɔ̱th mɛ. And then the word no. Mi ci rɔ duan la ni ŋuan ni no. Bi na but ba but on. Ba nyɔk rɛ right. So that's why constitution is the definition of the country. Ci president the definition of the country. Ki a regime ci definition of the country. A administration. It is in ke 5 years, 10 years, ti guar thok ki 15 years, that's it. Bi ni can be kicking. Regime which tok jiɛk. Thilɛ democracy mi go̱r kɛn. How they miss kä South Sudan a clear definition a democracy system. Ku bi na kä do̱r di go̱o̱l ci na rɔ nhɔk. Bɛ na thuk di go̱o̱l. 64 languages kiɛ more. How bi na rɔ govern di? How di kɔr govern kɛ system mi absolute power? Thok duel kɛl bi ti dial bɛ control. Run jɛ jiɛn kä diɛn kan kä kɛn control dɔŋ dɛ ben nuɔri ba lɔ lan the same thing. Bi kɛn system control ku ci ni ɛ tɛnda. Nɛ mɛ tɛnda. Wi̱c di ruac jiɛk nɔnɔ. Any administration ɛ tɛn wec kɛɛliw ci ɛ tɛn tribe ni mɔ. Mi ji̱n kuäär wec lɛdi kɛ kui̱ nɛɛni diaal. Mi ji̱n governor kä state lɛdi kɛ kui̱ nɛɛni diaal ku any state ci ten one tribe thin. A tëëkɛ different tribe lat ciɛŋ thin. A ciɛŋ a yɛn one tribe la majority cɛ min wut nɛ bia lɛt kɛ interest dun. Ku nɛ dun mi cieŋ wec mɔ kɛ nɛ ti go̱o̱l. Kä state mɔ, kä state mɔ, kɛ tribe ti go̱o̱l. Dan bene kä Central Equatoria dee bi cieŋ thin ku nhɔk area mɔ. Mi tëëk Upper Nile State. Ku country wec nɛn diaal. How do you kɔn cuɛr support kɛ run diaal ku kɔn ja riɛŋ ku na la cuc years na thim lät kɛn ran muc kɛ tɛɛr ci kɛn create kop kɛn mi te wi̱i̱ kɔam. Nɛmɛ time for change. Go̱r kɔn new system, democracy, jɛn the workable system kɛ South Sudan. Thil dɔ̱diɛn mi go̱r kɔn. Federalism jɛn the good for South Sudan. Ko power ba distribute. Dhil tekɛ federal power. Dhil tekɛ any state bi tekɛ power. Ɛmɛ ci federal cɛ bi involve. Jɛn go̱r kɔn. Ko tekɛ do̱r tiani ti dhil power. Bi ŋuk protect mi thil constitution, mi thil rule of law. Mac kɛ dhorkiɛn. Kä mi ti wi̱c mi ca wi̱c mi tekɛ federalism, mi tekɛ democracy. So they can work hard. Ba wi̱c jac mi jac la nop ni mɛ ci lɛn dun wuɔc rɔdun. Bia jiɛn lo̱k yɛn ba luny National Army ba run yɛn. Ɛ jɛn government go̱r kɔn ca na rɔ mac. Nɛ i̱ tiani ba protect constitution. Kä nɛ i̱ do̱r mi di̱i̱t bakɛ block constitution ko cikɛ na bä mac. Ko power bi tekɛ nɛ i̱ tekɛ power. La nɛ i̱ do̱r mi di̱i̱t. So bi nɛ i̱ ram mi dɔŋ dee na lɛ dee kɛ mi tekɛ bek minority cɛ bi ruec. And then how bi kɔn kam tin di bal. Ɛn ram mi ku support kɛn Salva Kiir, the other vice presidents. You are completely wrong. Nɛ i̱ ti kɛ cuɛɛr, nɛ i̱ ti kɛ ji̱ ka̱ny, nɛ i̱ ti kɛ criminal, nɛ i̱ ti kɛ financial thieves. Ca dee support. Peace diɛn ku kɛn support ɛ peace mi go̱r kɛn wä bi kɛn lät kɛn bi kɛn keep. Di peace nɔk ci peace ben ko ti kɛ politician nɛ i̱ diaal te ku support ti kɛ däk piny kɔɔr kakä yut mit ca i̱ bɛr kɔɔr mɛ dan ci moc kɛ yio̱w. Kui̱n gua̱a̱r ti gaat kɛ thin kiɛ puɔ̱nydɛ. Ram kɛ lɔŋ ca nɛk mi general kɛ ni ŋuan ca kɛ nɛk tekɛ gaat i̱ ba̱ny piny te mɛn ŋuan. They don't even know kua̱r mɛn gaat ŋuan thin. Nɛ i̱ dee support. Nonsense, we don't need this. Go̱r kɔn real issue kä South Sudan. Wec mɛ ɛ duŋ generation ni diaal, ɛ duŋ tribe ni diaal. Mɛn go̱r kɛ thuɔ̱k. Ca kac go̱r. Ni diaal ci bi kɛn politician ni ji̱ ka̱ny. We need a system mi pɛr kɛ kui̱ ni diaal. Democracy ɛ jɛn the only workable system kä South Sudan. Thil wec dɔ̱diɛn go̱r kɔn. Mi bɛ na naŋ gua̱a̱ bɛr, yes, democracy ci ɛ very expensive, ci easy. It take time kä bɛ life bɛ naŋ ko bi cieŋ kul tuɔɔk. Mi ci ruan nam yɛ gɔaa ca wi̱c mi gɔaa ci ji̱ South Sudan wä thi̱n. Ɛ ɣöö ca dictator ca joc. Ruac nam ruan ca mi ŋuɔ̱t mi gɔaa. Ci dee lar ɛ Tutsi kiɛ Hutu dee ji̱ yiɛn wi̱i̱ kä jiɛɛl kä Rwanda ca go̱r. Ruac ji̱ lar ɛ Rwanda bi lar ciötdu. Mi ci lar ɛ Tutsi ɛ Hutu wi̱i̱ yɛn kä jiɛɛl. Mi ka jɛ thi̱i̱ rat diɛn. Ɛ jɛn system go̱r kɔn kä South Sudan. Ba ŋuɔ̱t ba lɛl ɛ bec wi̱i̱ ruac kɛ Nuääri ɛ kɔn Nuääri ŋu wi̱i̱ kä jiɛɛl. The same thing kä Dinka wä kä Murle wä kä Bari wä kä Lotuko. Any tribe mi ruac kɛ ruac mɔ wi̱i̱ kä jiɛɛl jɛn go̱r kɔn ŋuɔ̱t mi kɛc kɛc. Mi ba lɛl thram tolɛ. Ci tol wi̱i̱ kä jiɛɛl. Bi na kul dual mi ci na dual. Ci dual ko ci mi jiɛk bi lat kɛ piny. That is the definition of a government. Mi ti kɔn kä West, kä United States in particular, jɛn ruac. Mi ni gɛr kɛ thurbil mi thil light kɛ wɛɛr. Riŋ ni kɛ high speed area mi ca gɔr 45 mile per hour. Mi ni gɛr kɛ 65 mile kä thil thurbil mi thil light. Mi dhil te 1 minute ya ikäp. Mi ŋi̱i̱c yɛ cie bi lat kɛ duali ku ba ji̱ ma ticket kä ba ji̱ dee ji̱ yiɛn. Ɣöö government is working kä United States. Ku tham pɛlɛ kä amɛn president. So mi dual naath kɛ jɛ cualɛ government. South Sudan te mi dual naath. Kɛ ram ja ɛn ram mi la head department bɛ la ni violation ni ti ŋuan ku thil judgment. Ku there is no system of reality. Jɛn kul guic ku kua dhol tian yar ti high school i dhol tian guic la beautifully, but ti kɛn go̱o̱n dee kɛ tɔc kɛ na is all about ko go̱o̱r kɛn yio̱w ko thil kɛ ca dee mo yio̱w ko bi kan di mo yio̱w ko nɛnɛ bi support ko bɛ rɔ lɔ luɔk. Ti kɛn ilɛ kɛ kui̱na yar ni dhol tian. They just lying, keep lying every day. Go̱o̱r kɔn real issue, real government, good system bi nɛ dial equalize kä South Sudan. Yɛn a go̱o̱r kɛ. Go̱o̱r kɔn democracy, power ba distribute, constitution ba car people kɛ referendum one time. Bi rik dial bikɛ thok, jɛ lam ni dial, ni dial ti South Africa bikɛ thok South Sudan, ku a place for democracy. Ba let ba create, ci na bi rely kɛ government job. Kɛ production ba lep. Yu dial ca kual ki ca tɔw, ba dhil tɔw South Sudan, ba ni South Sudan, ba company ba lep kɛ. Any bank ti yu di ŋuan, and then ba wi, ba yu den ba company ba ka test kɛ. Ni la yu den. Bi na lɛt ba na keep busy. Jɛn simple life bɛ tɛr kɔn ko ban yith jalaba ban ti wecdan. Di kɔn wi̱c nööŋ ko ba kam tha̱a̱ŋ nath cam kɛn yio̱w. Riäŋni kɛn kɛ millionaire. Ŋa̱t kɛ yio̱w. Yio̱w thin dollar kä South Sudan dara wec mi tekɛ ŋuɔ̱t. What about you kɔn mi ti kɔn kɛ yio̱w? Mi ti kä US gɔm di jal di kä thuk kɛ bi kɔk kɛ jɛl kɛ yio̱w South Sudan. Tɛy di yɛn. What is the meaning of government? Government bi ti diaal bɛ regulate. Foreign currency bikɛ tekɛ bank account. Kä area bakɛ lɛl thin bakɛ change thin. Change kɛn ko bi kɛn bakɛ change bi kɛn naŋ rol yɛn cakɛ use kä South Sudan. Anything ba kɔk kɛ yio̱w South Sudan. Foreign currency cakɛ use kä South Sudan. Foreigner cikɛ bi South Sudan bi thiäŋ ko tekɛ yio̱w ti ŋuan bikɛ ti ŋuan kɔ block bi kɛn ŋuan bi kɔk. We don't need them. Ba moc kɛ rule of law. Ɛ ji̱n non-citizen, no, you are not qualified. Non-citizen, yin immigrant, ko bi tek ID mi nyuuth ɛ non-citizen, then how dee moc kɛ loan, how dee hotel dee own wi̱c mɛ? For what? What about gat wec mi kual te rum? Ci ba wi̱c cam? Ba ŋak jɛ kɛ manager kä bank. Ba ŋak jɛ kɛ head of transportation, head of security, all gua̱th diaal bi thiäŋ kɔn. Foreigner mɛ cieŋ bɛ lɛt mi ɛ citizen kä South Sudan dee lat ku lo̱c jek. Ku citizen cɛ cieŋ thi̱n kiɛ dap jɛ thi̱n. Ba cɛ ben ni wecdiɛn ku yol naŋ ro̱diɛn kua kɛ weekend mi ci business diɛn thuɔ̱k. Mi ci la thuɔ̱k. Bi yio̱w kac, bi kɛn yio̱w switch la dollar, bi kɛn yio̱w naŋ ro̱diɛn. Wula ni weekend. Ram mi lɛt business kä South Sudan. Bɛ dhil tɛth kɛ duel mi gɔaa ba ŋa̱c dhil, you have to buy a house. Bi dhil open mi gɔaa. Ko tec tɛ bi kɛn symbol of South Sudan wek jiɛn tiɛn kɛl ci kɛn kɛ naŋ. Ba kɔk kɛ kɛn. Ba kɔk ji̱ South Sudan. Go̱r kɔn government for the people. Wecdan ca dee mi cam ni di kɛn kor tɛr. Ko wec kua lut ko tini ni ci guic ci kɛn thin. Ci kɛn wac wec tɔn. So go̱r kɔn real issue kä South Sudan. Go̱r kɔn federalism, democracy. Ɛ jɛn the workable system kä South Sudan ku ba yi kuany kɛ election. Rini thok duel kɛl kɛ election every 4 year. Ram be mi ɛ Nuɛr kiɛ Diɛŋga kiɛ Latuko. Cikɛ ben kä ci lo̱c ti ŋuan. As long as democracy, ba respect. And personally, I don't mind. Ko go̱o̱r ni bi na cieŋ gɔaa. Ba yi kuany fairly, bi lɔc na tɛth ko ci win. And then ba yi kulɛ jiök congratulation ko you fight for this kɛ run da̱ŋ rɛw kiɛ 1 year kiɛ 6 month. Now you are a governor kiɛ president kiɛ county commissioner kiɛ minister kä state kiɛ minister kä federal. So you are deserve to be called kiɛ ba yi jiök congratulation. Anyway, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. So a luta continua war against the regime ti kä Juba ti thi̱n. Ku ca kɔn dhɔl ti kui̱ kä tin lät kɛn kä South Sudan. Ca kɔn dhɔl kɔn i̱ di ŋuan kä kɔn i̱ di dit. Ca kuec dee yar ni di cuɛ ti kuac kɛ meaning of wec. Definition of the country. Alo yɛn a tɛr kɔn diaal, but kanɛ nöö thilɛ kɔn mi cɔal government. Tini kɔn kɛ independent kä ruaadɛ. Government kä South Sudan thilɛ jɛ. Tini kɔn kɛ independent, jäli kɔn kɛ South Sudan, cieŋni kɔn inside South Sudan mi thil meaning of independent. Mi yieth na kä ro̱o̱diɛn bi tribe ben Murle ca moc kɛ major regime wä nɛk Nuɛri kɛn tha̱a̱n ɛn ukiɛn. And they cɔl that is government kä South Sudan. So anyway, ci lɔc tɛth ban jiɛk cäŋ dɔ̱diɛn, ɛn Gai Bol kä Nas News Network ɛn ban jiɛk cäŋ dɔ̱diɛn. Good night. Yɛn Nuɛri, aŋu mi thuk kɔn kualɛ nyuur kɛ carɛ. Ku sɔk buɔyɔ. Ɛlɛ ŋu mi thuk kɔn ɛ lɛm lɛm, ɛ jɛn ɛ ŋu mi thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm, la duɔr ɛ tuɔɔk ba mɛ dhɛn ɛ dur mi cuan. Idara gua mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl, dɛ Nuɛr gua mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl, dɛ kualɛ jiɛk ɛ ti dɛ lɛ rɔl ɛ kaw cuŋ. Dɛ Nuɛr gua mi kualɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dɛ kɔn gɔw mi cualɛ kɔn in Nuɛr kɛl. La duɔr a tuɔɔk bi ruani wä Nuɛr ŋuan. Bi duɔr ben la ruani kɔn in Nuɛr ŋuan. Ca wi̱n mɛ thuk kɔn jani. ni rɛy cärikɔn. Ɛ ram mi nyur kɛ wa ram mi thil rɔɔdɛ. Bia jek mi thuk kɔn jani rɛy cärikɔn. Pɛl kɔn ɛlɔ̱ŋ lo̱w ɛ thilɛ duɔ̱r mi leny kɔn. I̱ derɛ gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Den duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱ mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuaŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Den Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Den Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Te ri ti ŋuan in wal te ca lat ɛ ŋuan dɛŋ. Bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bɛ wä thɔŋ ni wëë Nuɛr. Lɛm nyɛl ɛ tuarɛ tit ku lɛ thi̱n. I̱ dur a ben ni jɛn mi dap ɛ nak baŋ. Jɛn ɛn cɛ jɔɔc li̱w kɔn ɛlɔ̱ŋ kam do̱ri. Kɔak wi̱c kɛ wi̱c mi di̱t kɔ thilɛ do̱r mi leny kɔn. Jɛn ɛn mɛ thuk kɔn ɛ thilɛ kɔn jɔw kɛl. Ɛn la mɛmɛ bi thuk ni col in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuaŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛŋu mi thuk kɔn, ɛŋu mi nyuun kɔn, kɔn a nyur kɛ carɛ. Banɛn kɛn ŋuani diaal liŋ ni kɛn kam do̱ri. Thil ma dɔ̱dan ɛ jɛn ɛ thuk kɔn ɛlɔ̱ŋ. La ci ci kɔn cɛ cäŋ ɛ ram mi lɛ ni thok. La kɔn a päl dee ɛ bɛ cuɔ̱ŋ a dee. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuaŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur in Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. Ɛlɛ ŋu mɛ thuk ɛ kɔn ɛ lɛm lɛm. Ɛ jɛn ɛ ŋu mɛ thuk ɛ dur ɛ lɛm lɛm. La duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk baŋ bɛ jani dur mi cuaŋ. I̱ derɛ gua̱a̱ mi kɔn ɛ cuŋ ɛ jɔw kɛl. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi cɔl ɛ rɔy Nuɛr kɛl. Dee puɔl ɛ ji̱ kɛ ti dee kɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Easy Family Production. Dee Nuɛr gua̱a̱ mi kɔn ɛ cur Nuɛr ɛ ŋuan. Dee kɔn gɔw mi cɔal ɛ kɔn in Nuɛr kɛl. عايز أعرف كم سوى أتكلم عن قبيلتي معي. أنا الجنوب السوداني والفخور إني نويراوي. شهر التاريخ علي وصلت لكل بالي. عرفت الناس البية وعرفت أي شي من قبل. بداية نضال الأجداد ده كان ضد الإنجليز. قاسي ثورة النوير اللي اتكلم عن التاريخ. عارفين الجنوب جريح ومن زماننا مستريح. يعني عامل زي الكيس الخفيف اللي بيشيل الروح. بجد عايزك انسى ريحه بالمرة اكون نزيه. نويراوي يقول الحقيقة وفي طبعه ما بيظلم. دايما ما بخلي حقه مهما نتكلم في الثمن. انا معروف بالرجولة والشجاعة وكل القيم. الاخلاق والشرف كمان الطيبة والكرم. nhɔakɛ nɔ ɛ Nuäär kɔŋ ŋäc kɛ ɛ ma kuɔɔr. Cäŋ ca̱rɛ cɛ ma wäär thilɛ ram mi jɛ ɛ guɛɛr. Ɛn wecɛ ma cɛ riɛɛr duuni ɔ ɛn cɛn diɛɛr. Kɔŋ ŋa̱cɛ mɛn bi cuɔɔk kamɛ däŋ kɛ juɔɔr cɛ bi cuɔɔk kɛ luɔɔk. Wec gua̱a̱r ɛn bä yɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gaat yɛ nɛy ti naath. Ɛn wäth ŋa̱c kɛ ɛmɛ nɛy yɛ tɔ̱ yɛ nɛy yɛ tɔ̱ cɛ rɔ jɛ ma tɔ̱ bɛ cäŋ bɛ tuɔɔk. Yɛn ciɛ nyɛ ruɔɔk kɔn gaat ni yɛn bia bä bia luɔc ni rum. Ca mɛ liŋ i̱ cɛ kɛ cɔr mi buɔth cɔr kɛ duɔ̱ny mi kap duɔ̱ny kɛ ram mi bɛ ciɛlɛ. Tɔ̱tɔ̱ tëë ca ben cɔw kɛ ŋuɔ̱t ti ba ben but kɛ ben kua̱rä bɛ thil mi pär kɛ ɣä bi wä cu gɔaa palɛ wa kɔn nɛy ti naath banɛ na cu ŋi̱i̱c kɛ cäŋ luth ɛn ŋäth ɛn Nuäär in da̱k a pa̱rä mi gɔaa bi gat cu bar thil wi̱c dɔɔr. Yɛn ciɛ nyɛ ɣɔɔ bia cu bath bia path bia path.